Huntu ku nos awe nos tin un panel ku ta konsistí di nos Prome Minister, señor Eugène Rhuggenaath, nos Minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Steven Martina i tambe Minister di Finansa, señor Kenneth Gijsbertha. Huntu ku nan na mesa nos tin nos moderador di awe, kende ta mi amigu i kolega, señor Daniel Corsen. Un djis aki nos ta bai risibí bosan preguntanan i tambe Daniel lo bai kòmbersá ku nan over di e tema ku nos ta papiando di dje. E programa aki ta netamente pa duna informashon over di e tema ku mi a hasi introdukshon riba dje un ratu pasá, pero bo tambe por yama sea na sinku bintikuater dieskuater dieskuater òf manda bo mensahe di teksto na sinku seis kuater sero kuater kuater sero, pero tambe bo por subi riba nos página di wèp ku ta www punto gobièrnu punto cw slash pregunta i einan bo por hasi bo pregunta, nan lo wòrdu pasá na nos akinan den studio i nos lo presentá nan na e panelistanan ku ta kompañá nos awe. Tambe bo por sigui nos atrabes di e Facebook página di gobièrnu ku ta Gobièrnu di Kòrsou, bou di kual tambe bo por hasi bo pregunta, pero bo por usa tambe e Facebook Messenger, e sistema di mensahe di Facebook, pa bo por komuniká ku nos. Mi ke invitá bosnan un ratu pa ban mira algun video ku ta relatá na e tópiko aki ku ta yuda aklará hopi, hopi, laga mi yama esaki hopi insertidumbre. Laga nos bai pa e videonan un ratu, señor direktor. Bários di e proposishonnan ku Hulanda a presentá komo kondishon ta puntonan ku Kòrsou mes tabata ke kaba. Por ehèmpel, Hulanda ke pa Kòrsou krea un plan di akshon pa baha i manehá gastunan di consultants. Den e kaso spesífiko aki, Kòrsou a tuma akshon kaba. Te el a baha e gastu i tarifanan di e consultants den e último añanan drástikamente. E pregunta ta bira e ora ei, ta kiko ta pone ku tin diskushon ainda? E kontesta ta fásil, tin sierto kondishon ku Kòrsou no ta di akuerdo kuné. Por ehèmpel, e lei di Reino yamá Hervormingsentiteit ku Hulanda ta proponé, pero ku tin elementonan ku ta kontra di nos leinan. Kemé no ta kestion di e kontenido, pero mas bien e manera kon Hulanda a pone pa implementá esaki. Pa gana tempu, pasobra nos niun a pidi pa Covid diesnuebe, Kòrsou ta proponé pa separá e ayudo pa atendé ku e krísis for di e ayudo duradero pa nos pais krese segun nos leinan. P'esei ta importante pa nos tur uni huntu i dediká nos tempu i energia pa yega na un akuerdo i no sin mas bisa pa laga otro hasié pa nos. Pasobra nos mes a demostrá di por hasi esaki, pero e ayudo profeshonal i finansiero ta nesesario. Hulanda a pidi pa Kòrsou introdusí un norma kaminda funshonarionan altu di gobièrnu i òf organisashonnan semi-gubernamental no por kobra mas ku 130 porshento di loke e minister-presidente di Kòrsou ta gana. Ademas a proponé te ku dos aña máksimo pa implementá esaki. Pero Kòrsou, na su turno, ya kaba a kumpli ku e norma aki. Te asta a tuma e desishon ku funshonarionan alto di organisashonnan semi-gubernamental no por haña mas ku e 130 porshento aki. Ademas a skohe pa no warda dos aña pa implementá esaki, ya ku Kòrsou a pidi pa kuminsá kana e proseso mesora. Ke men, no ta kestion ku Kòrsou no tin e disponibilidat ni falta di konvikshon, pero mas bien ke separá e Ya ku ta trata aki di dos trayekto separá, un pa sobrebibí e krísis i dos pa implementá e reformanan pa den futuro nos mes por dil ku kualke krísis. Laga mi duna un ehèmpel, Kòrsou ya ta manehando e krísis dor di a supsidiá mas ku 18.000 salario, a fasilitá finansiamentu pa mas ku 50 empresa i a duna sosten na mas ku 3000 empresario individual. Ademas, a duna sosten di 1000 florin na mas ku 1600 hende ku a pèrdè trabou pa motibu di Covid. I tambe a duna karchi sosial na mas ku 2300 persona desempleá. Banda di esaki tin 7800 persona ku ta haña sosten di ònderstant ku haña èkstra sosten finansiero durante e krísis aki. Pa e motibu aki Kòrsou ta sigui proponé na Hulanda pa split e dos trayektonan for di otro, pasobra Kòrsou no tin nada kontra di sierto kondishon. Ta kestion di ki momento ta pone kua kondishon pa yuda Kòrsou sali for di den e krísis ku e ta. Bo ta siguiendo un programa di informashon di Gobièrnu di Kòrsou ku ta trata e tópiko di posishon di Kòrsou riba kondishonnan di Hulanda. Ku gusto mi ta pasa palabra pa mi amigu i kolega, señor Daniel Corsen, kende ta bai hiba e diskushon na mesa ku e panelistanan. Daniel. Danki, Egbert. Un felis anochi na Minister Martina, Minister Rhuggenaath i tambe Minister Gijsbertha. Un placer di por t'ei ku boso Awenochi. Awe tambe un panel ku hopi pregunta. Mi ta bai purba tene nan mas kòrtiku pasobra mi sa ku e kos di mas importante ta pa boso atendé e preguntanan ku nos lo risibí di komunidat. Pues mi ta bai kuminsá mesora. Tin hende ta bisa ku Kòrsou no ta aktualié, ku otro ta bisa ku Hulanda ta tuma algun medida awor aki ku no ta na nan lugá. Pasobra di un banda tin e ayudo agudo pero tambe e ayudo pa reforma. Minister Presidente, pero tambe Minister Martina, por bisa mi cu e medidanan propone di Hulanda ta na nan lugar? Bon Daniel, bon nochi. Si mi por a contesta televidentenan tambe un feliz anochi. Mi ta kere locual a mustra wori den e video y e manera cu nos a maneha e crisis cu ta un pandemia global di covid 19 cu a afecta tur pais rond mundo, incluso den Reino. Inkluso Hulanda, nos a bin ta dominá en todo kaso e menasa médiko ku ta trese ku e vírus aki i nos tin esaki bou di kòntròl dor di tuma akshon rápido. Meskos, manera a splika awor ei i nos ta gradisido pa e sosten finansiero ku Hulanda a duna dor di fasilitá nos e fondonan pa medio di un fiansa, bo bisa na ya tarifanan atraktivo. Ku nos por a duna un sosten na empresanan etc. Pa por mantené entrada i mantené empleo ku ta sumamente importante. Pa lokual ta e pakete di reforma ku kisas nos lo amplia riba dje un bes aki tambe, mi por bisa ku gran mayoria di esakinan ta saká for di nos strategia di kresementu, nos groeistrategie i tambe e akuerdo ku a sera ku Hulanda for di aña pasá na yüli, ku ta e groeiakkoord ku mi por bisa I pa klarifiká esaki ku nos a ehekutá esaki debidamente. E promé parti, esaki wòrdu konfirmá tambe pa e Voortgangscommissie ku na un manera independiente a konfirmá na e dos paisnan ku ta parti di akuerdo aki, ku ta Hulanda ku Kòrsou, ku e promé parti nos a kumpli kuné te asta nos por a bini na remarke na e promé 30 mion di fiansa. En total tambe a ehekutá kasi 70% di tur e puntonan di akshon den e Groeiakkoord i esaki ku e mesun hendenan ku mester manehá e krísis, ku mester raportá entre otro na College Financieel Toezicht i tambe ehekutá e, bo por bisa, programanan di reforma ku mester wòrdu introdusí na un forma aselerá. Awor, ku nos por hasi mas? Klaramente. Ku nos por konta òf hasi uso di sosten adishonal, fondonan, ekspertisio, etc. Sigur, pa esei ta pone ku nos por hasi mas tantu, mas rápido. I pa esei nos ta mira tambe e intenshon di Hulanda pa bini ku un pakete di reforma ku nos ta palabrá huntu i tambe duna sosten di un manera mas duradero pa periodo mas largu, 5 pa 7 aña, ku esaki ta bon bini semper i kuando ku kaminda paisnan ta keda ku e responsabilidat pa ehekutá esaki i ku e ta yuda e pais bai dilanti. Pero pa kontestá e pregunta konkretamente, sí, a tuma akshon rápido pa atendé ku e krísis, pa nos sobrebibí i sali for di dje, i tambe e reformanan ku ta importante pa un ekonomia nobo, pa un finansa mas stabil, pero tambe e tereno sosial i enseñansa, esakinan tambe nos lo ehekutá ku e atenshon debido, segun nos Bo bisa posibilidatnan segun nos rekursonan i espasio ku nos tin pa ehekutá esakinan. Minister Martina. Sí, ami ta kere ku en bèrdat pa lokual ta trata e parti di salubridat den Reino, segun mi Kòrsou ta e pais ku a trae mion trabou. Ke men di nos a dominá e pandemia te na e momentunan aki, ke men einana nos ta tèsta kanda dilanti. Pa lokual ta trata e otro medidanan, esei ta reformanan. Anto segun mi, i el a bini den e video tambe, segun mi nos mester separá e dos tipo di kosnan ei. Bo ta den krísis, tin kandela, bo tin ke paga e kandela. Anto reforma ta algu struktural, anto bo mester tuma bo tempu pa realisá esei. Anto e reformanan ku a wòrdu identifiká, Nos yama esei e London Pakket. Nos no a mira nada nobo, nos no a mira nada otro, nada diferente ku nos mes a identifiká kaba. E pregunta ta kon lié i kon rápido bo ta bai ehekutá nan. Lokual nos ta sinti falta den e totalidat ta konkretamente ki fondo bo ta pone disponibel pa rekuperashon ekonómiko. Pasobra al final ta kupu di e trabou nos mester krea Di tur e trabounan ku a bai pèrdí. Anto netamente enanan nos a sinti hopi falta den e pakete i ta p'esei nos a bin ku rekomendashonnan tambe pa, na modo di bisa, bini ku fondonan di tal forma ku nos por stimulá ekonomia, krea kupo di trabou i pone bo ekonomia drai bèk ku a bai a wòrdu destrosá Door di e pandemia y cu awor aki nos mester recupera. Danki, señor Minister. Señor Gijsbertha, con Hulanda a yuda nos te cu awor aki, previo y durante e pandemia? Y e cen cu nos a ricibi di Hulanda te cu awor aki ta e pagador di impuesto di Hulanda ta for di eynan e ta bini of ta cen cu Corsou ta fia di Hulanda? Minister Gijsbertha por explica mi algo di esaki? Sigur si, te na momentonan aki e ta un fiansa di parti di Kòrsou ku nos a risibí di Hulanda. Un fiansa ku por sierto, loke nos bisa awor aki nan e ta pone na sero por shento di interes, pero kondishoná tambe ku si akaso e tasa di interes kaminda Hulanda a fia e sèn aki bèk na Europa mester kambia, e sero por shento di interes ku nos a risibí awor aki tambe lo por kambia. Ademas ta bini aserka ku e ora despues di dos aña nos ta bai kuminsá paga bèk i na momentu ku yega e periodo di inisio di pago bèk aki tin ku kaba di determiná ainda ku e fiansa aki e ta bai den un forma di un bulotlening òf un otro manera ku nos ta bai hasi esaki. Kemeni no ta asina ku nos ta risibí ningun gift, no ta asina ku nos ta risibiendo na mon di bisa Awor ki nan nada di fondonan di pagador di belasting di Hulanda ku si nos no mester paga bek, no. Nos ta simplemente hasi fiansa, anto den e kuadro aki e fiansa a bini awor aki den dos tranche, den kual e promé tranche di 177 mion, 63 mion poné p'e parti di nou, nos por bin bek riba dje un bes aki, anto bo tini e ora ei den e di dos fiansa tambe nos a haña 204 mion na tur di kual 63 ta e parti di nou. Ke mende pa nou, di e total ku nos a risibí ta 126 mion pa e mantenshon di kubo di trabou i tambe pa e zelfstandigenan, nan ta papia na Hulanda di e zzp'ersnan, i di otro un banda nos haña un total di 255 mion pa loke ta begrotingssteun, liquiditeitssteun. Einan nos ta na e momentonan aki, pero laga mi agregá mesora seka, Ku no ta esaki so ta e grupo di hendenan manera esnan pa mantenshon di kupo di trabou ku nos mester a take care di dje, pero nos tin e grupo di hendenan ku tabata buska trabou promé ku dia sinku di mart i nos tin e grupo di hendenan ku a pèrdè trabou despues di dia sinku mart i nos tin un grupo grandi naturalmente di e kobradónan di ònderstant ku tambe a haña sosten di parti di gobièrnu, anto esaki foi propio fondo Foi propio presupuesto pasobra Hulanda di su banda a bisa, nos ta duna fiansa pero pa e gruponan ei nos no ta pone fiansa disponibel. Danki Minister. Minister Martina, e loke te ainda nos a ricibi e fiansa pa yuda nos economia ta suficiente? No, no. Locual nos a ricibi ta pa, na modo di bisa, paga candela. Nos ta sumamente contento y agradecido, pero ta pa paga candela, ta pa mantene cupo di trabao te na e momentonan aki. Pero pa bo stimula un economia, Pa bo pone un ekonomia krese bo mester hopi mas fondo. Ke men di e fondonan ku nos a risibí te na e momentunan aki ta pa, ami ta yama e paga kandela, pa preservá ku e hendenan ta keda ku trabou. Pero aki rato nos tin ke bai papia riba fondonan kon nos ta stimulá ekonomia, kon nos ta ban krea kuponan di trabou nobo. Nos tin planesnan hopi konkreto p'esei i te na e momentunan aki e tipo di fondonan ei di rekuperashon, rekonstruksi, kresementu ainda nos no a yega enanan. Awor la minister ta menciona di companianan gastonan di personal pa no cera ke esena, pero mi ta imagina mi un compania tin hopi mas gasto cu nada mas esnan di personal pa por a keda sobrevivi, pues den e sentido ey tin e fondonan naturalmente mi imagina mi no ta tey cu e meta ey, pero tin plannan concreto tambe pa wak con ta. Sigur, pasobra locual bo mester awor aki ta un sorto di fondo Kaminda bo por yuda e kompanianan pa nan hasi fiansanan nobo. E kompanianan tin fiansanan eksistente, pero nan tin hopi, ban bisa, strès tambe, pasobra aparte di e nou, e nou ta yuda ku, ban bisa, 60%, pero nan mes mester paga e 20% i tur e otro gastunan. Ke men di hopi kompania awor ki ta bou di strès. I pa sobrebibí, pa reinventá nan mes, pa buska servisionan nobo, nan mester di kapital fresku i refinansiamentu. Anto e refinansiamentu ei no ta fásil si bo tin sierto, ban bisa, si bo tin sierto fiansanan kaba. Kimente einan nos mester buska un forma kon nos ta yuda ku e tipo di finansiamentunan ei. Esei ta unu. Esei ta pa, ban bisa, rekuperá lokual tin. E bandanan, esei ta dos, bo tin ku desaroyá kosnan nobo. Ke men di bin ku inovashon, bin ku ampliashon di servisio, bin ku ampliashon di produktonan, anto enanan tambe bo mester di kapital fresku. Ke men nos tin, na modo di bisa, pensá pa bini ku fondonan pa e tipo di aktividatnan aki. Anto esei lo ta un fondo di garantia kaminda bo ta duna euro via di bankonan, institutonan finansiero muchu mas rosea pa duna muchu mas krédito pa kompanianan por inbertí muchu mas ku nan por awor aki. Anto dje forma ei krea kuponan di trabou, aktividat den bo ekonomia, desaroyo ekonómiko. Anto e mekanismo ei nos tin ki pone tra. Anto e mekanismo ei nos ke sinta na mesa ku Hulanda pa nos ban traha riba dje i dun'é kontenido real pa nos por rekuperá nos ekonomia i despues tambe krese nos ekonomia, kupi di trabou, moveshon di sèn pa ya, pa nos I bai esei no dilanti. ta rekerí sèn so di Hulanda, tòg? Kisas bo por amplia un tiki mas riba e parti ei, kolega, kaminda ku un proposishon ku Minister Martina bin kuné Ta juist pa usa instrumentonan existente di Hulanda y tambe caminda Hulanda por yuda nos banconan local pa haci e fiansanan na nan clientenan sin cu e ta pone tur esnan disponibel. Corecto, nos ta papia di garantia, anto garantia basicamente bo no ta pone esnan cash mes ora, pero bo tin un garantia pa na momento cu e fiansa faya, eur bo ta pone un beroep riba bo Garantia. Laga nos wak asina aki. Bo ta duna shen florin na garantia, kisas ora e kos bai malu nan ta usa 10 òf 15%. Ke men di, pero dor ku bo ta pone e garantia ei disponibel, bo ta pone hopi, hopi, hopi mas moveshon di sèn den bo ekonomia via di bankonan, empresanan i al final esei ta krea kuponan di trabou, anto ta esei ta lokual nos tin mester pa aktivá nos ekonomia i pa tin moveshon atrobe pa rekuperashon ekonómiko. Dus resumiendo, nos mester di sèn, sí, pero no ta sèn t'e úniko kos ku awor ki nos ta mester ni ta loke nos ta pidiendo di parti di Hulanda tampoko. Awor perspekto di sèn, likides, etcetera, un t'esei t'e motibu pakiko kisas awor aki empresarionan ta bisa, Bo sa aseptá e pakete ku Hulanda pone riba mesa, ban pasobra nos tin urgensia. Bon, nos ta komprendé tur esnan ku tin e pensamentunan ei, pero di otro un banda bo tin ku wak tambe e kontenido di kon e entiteit ta bai funshoná. Anto esaki no ta nos ta bisa ekinan, pero bo tin un advis riba mesa awor di Raad van Advies ku tin su, ban bisa, opservashonnan hopi fundamental. ku sierto kos, sierto outoridat ku nan ke pa ku e entitet no por. No por ta asina ku e entitet ta na Hulanda, e ta wòrdu dirigí dor di un minister hulandes, di sèn ku nos a fia, ku nos ta fia, nan ta disidí unda e sèn ta bai, nan ta disidí ke nan ta fia, nan ta duna supsidio i nan ta responsabilidat, responsabilisá na e minister na Hulanda i unda e parlamento di Kòrsou a keda, unda e ministernan di Kòrsou a keda den henter e kadena ei. Ke men di esei nos mester bai negoshá riba dje muchu mas den profundidat pasobra manera e ta awor aki no ta nos ta bisa pero sostené dor di Raad van Advies e ta tacha, ban bisa nos outonomia, e ta tacha e outoridatnan ku nos tin komo gobièrnu, komo parlamento. Tin un palabra un poko mas grandi, e ta staatsrechtelijk niet correct. Anto mester, ya, bon por bai di akuerdo ku e pidanan ei, anto mester drenta den un proseso ku bo por negoshá, koregí lokual no ta korekto den nos manera di mir'é. Ok. Danki Minister Martina. Minister Gijsbertha, Kòrsou a kumpli ku e kondishonnan pa a risibí e sosten den òf pa e di dos tranche? Sí, mi tin ku bisa ku tur e dianan ke nos tabata ta den kontakto ku CFT, tabata tin un kantidat di kondishon pone ku praktikamente CFT riba e dia di awe ta rekonosé ku Kòrsou a kumpli. Ku el a mira ku hopi esfuerso ku di parti di Kòrsou a wòrdu hasí na un manera determiná i tambe ku bo por bisa ku e desishonnan nan ta mira tambe ku nan a wòrdu implementá. Den mesun rosea mi tin ku bisa sí ku CFT ta opservá tambe ku tin sierto di e desishonnan ku nos a tuma aki ainda tin ku haña loke nan ta bisa e wettelijke grondslag. Kemendi e tin ku bai wòrdu ankrá den un manera bo tin ku kambia e proseso di lei. Anto esei ta tuma un poko di tempu, anto nan tambe ta realisá esei i ta duna nos un poko espasio pa nos por sigui kana e kaminda di ban bisa e kaminda di lei. Pero ku si nos a kumpli, esei nan ta rekonosé praktikamente riba tur e puntonan ku ta ta pone disponibel i finalmente pa lokual ta trata sigur e parti di e entiteitenan den sentido di nos NV's-nan ku kaminda tambe bo tin e 12,5% di verlaging di bo arbeidsvoorwaardenpakket, ku einan tambe nos a kana e kaminda, nan ta mira e desishonnan di Raad van Commissaris, nan ta mira desishonnan di AVA ku a wòrdu tumá pa ku esakinan. Pero di otro banda tin un asuntu ku bo tin bo CAOnan tambe den e entidatnan aki ku bo tin un lei ku bo por drenta i kibra den e CAOnan keme bo tin ku duna espasio pa e bestuurdersnan awor sinta ku e sindikatonan i atendé i wak Kon ta duna e invulling na e 12,5% aki? Pero mi ta kontentu ku di tur esfuerso ku tantu di parti di Ambtelijk Financiën a hasi ku tur esnan su ekspertonan ka yuda ka sostené ku bo por bisa ku nos bo awe na e momentonan aki CFT ta rekonosé e esfuersonan ku a wòrdu hasi i tambe e desishonnan ku nos a tuma i kumplimentu tambe ku tur loke ta e puntonan ku tabata rekardá e di dos tranche. Mientras, minister ta menciona un trayecto cu mester cana pa crea e wettelijke grondslag, manera minister ta indica. Mientras esey ta tuma lugar, for di punto di bista di liquidez, nos ta baya nos den perta, nos tin e espacio ey for di punto di bista di e loke cu nos tin mester na fondonan? Bon, laga mi pone asina cu nan min ke cana dilanti, nos ke warda wak pa cuminsa dia 14 kico ta e decision cu Rijksministerraad ta bay tuma, pasobra esey ta un decision ora basa riba e di tres tranche. Cumpliendo, anto e ta bin ora cu un proposicion pa di tres tranche, pero cu sin cual ever is the decision, nan pone basa riba un pronostico, un prognose di liquiditeit cu nos a haci, di cifrasnan cu nos ta maneha, nos por sigur sobrevivi den e caso aki, cumpliendo cu tur locual cu nos tin cu cumpli te cu luna di october, anto esaki ta incluso cumpliendo cu e parti di nou. Cumpliendo cu e parti di e zelfstandigenan, sigui duna sosten tambe na tanto esnan cu tabata busca trabou of a perde trabou despues di 15 di maart y nos onderstandtrekkers, nos tin e rosea, e espacio ey cu te na october nos por cumpli, pero despues di enan bo ta bay mira cu nos ta bin sinti un falta di liquidez, claro cu esey tambe ta depende con henter e desaroyo di nos entradanan di impuesto local. Ok. Algun di e kondishonnan ku Hulanda buta pa e di tres tranche ta entre otro pa hisa edat di penshun bai 67 aña, Tambe un ku a wòrdu menshoná awor ei pa bini ku un organisashon independiente ku ta funshoná básikamente for di Hulanda pa hasi sierto trabounan di ehekushon i pa bini ku un lei di konsenso tambe. Kiko Minister Presidente por bisa di esaki? Kiko ta prevení Kòrsou pa bai di akuerdo ku esakinan? Bon, na promé lugá na mi dal un stap bèk tòg, bèk na e finansiamentu i konseho di CFT. Mi ta sumamente kontentu ku CFT bèrdat por a rekonosé esfuersonan ku nos a hasi pa kumpli ku e kondishonnan di e di dos transh. Pero banda djesei tambe CFT originalmente a konsehá asta promé ku nan a komprobá ku nos a kumpli ku e kondishonnan di e di dos transh pa kuminsá duna dos di e tres lunanan na asistensha finansiero ku nos mester pa atendé ku e krísis. Ta importante pa nos keda tene e dos kosnan ei separá, pasobra e petishon ku nos a hasi na Hulanda pa ondersteuning, ke men di a base di, bon, téknikamente artíkulo 36 tambe, komo pais den Reino, den kuadro di solidaridat pa yuda nos atendé ku e situashon di krísis, ta for di e punto di bista ei nos a pidi finansiamentu i CFT a bisa ku e ta rekomendá na promé lugá pa duna dos di e tres lunanan, ke men di pa yüli ki ougùstùs, i ora e komprobá ku nos a kumpli ku e kondishonnan di e di dos transh, duna e último parti di e di tres transh, ke men di e último luna ku ta sèptèmber. Sinembargo, Hulanda a pone mas kondishon aserka ku el a manda pa Konseho di Minister di Reino, kaminda el a bisa ku nos tin ku sali for di e Groeiakkoord. Nos mester tambe bai di akuerdo ku un pakete di lei òf un proyekto di lei ku ta un consensus Rijkswet, sin ku ta tin konsenso riba dje i ku manera kolega Steven a bisa awor ei ku no ta kumpli ku nos leinan, no ta kumpli ku prinsipionan di demokrasia i tampoko òf ta tacha tambe nos outonomia i tampoko nos no ta partisipá den. Ke men di ta papia di un samenwerking. I p'esei mi ta hopi kontentu tambe ku Raad van Advies a trese esaki dilanti ku no solamente bo mester tin konsenso pa yega na e lei, den e ehekushon tambe bo mester tin un kolaborashon, samenwerking. I por ehèmpel e entiteit ei ku ta konsistí di miembronan ku e minister di Hulanda ta nombra, no tin miembro por ehèmpel di Kòrsou den e entiteit ei. Nos no ta mira kon ta usa Bo bisa konosementu pa sostené nos den nos responsabilidat komo gobièrnu, komo ministernan, pa ehekutá nos maneho. Es mas, ta e entiteit ta determiná kua maneho ta wòrdu ehekutá, kua proyekto ta wòrdu ehekutá, kua proyekto ta stòp, etcetera, i por asta duna sierto anwijzingnan. Ke men ta un entidat riba distansha. ku ta responsabilisá únikamente na e minister di Hulanda i ku tin outoridatnan ku ta drenta den maneho di un pais outónomo. Pues esaki ta simplemente kondishonnan ku a mara na finansiamentu di krísis, p'esei nos ta bisa mester separá e dos kosnan ei. E landenpakket tambe ku nos a kuminsá tòch riba dje ei tambe mester a bai di akuerdo kuné. Kaminda esaki ta saká tambe pa gran gran parti for di nos groeiakkoord. Tin algun punto pa menshoná spesífikamente e subimentu di edat di penshun ku a bin nobo. I esaki tambe no ta tin un deliberashon riba dje, Hulanda simplemente a mar'é atrobe komo kondishon na e di tres transh, anto bisa firma akinan, anto bai di akuerdo ku tur e paketenan aki sin ku ta tin diálogo, sin ku ta tin deliberashon. Awor, Si nos a reakshoná riba esakinan i por ehèmpel e landenpakket, manera Steven a trese dilanti awor ei, nos ta di akuerdo i kaminda nos no ta di akuerdo, por ehèmpel e edat di penshun, nos a bisa, bo sa, pa nos hasi esaki na un manera responsabel ban investigá promé na ki momento, kiko e konsekuenshanan ta, pa mi duna un ehèmpel, pasobra nos tin ku siña di pasado tambe, ora a subi e edat di penshun bai 65 aña, A pone ku gobièrnu di Kòrsou no por a la bisa reklutá nos young professionalsnan, nos studiantenan ku ta kaba di studia, nos no por a tuma sino e ora ei bo aparato ta krese i bo gastunan ta subi. Ke men bo tin ku wak konsekuenshanan tambe sosial, ekonómiko i pa lokual ta bo bisa bo aparato gubernamental promé ku bo bai di akuerdo pa ehekutá esaki na tal momento. I p'esei mi kier a usa esaki komo un ehèmpel kaminda nos a reakshoná ku kontenido. Nos a reakshoná na un manera konstruktivo pa yega na un akuerdo ku Hulanda i nos aserkamentu ta ta tambe pa bai di akuerdo promé riba kontenido, kiko ta e reformanan, kon ta bai kolaborá pa ehekutá esaki, kon Hulanda ta bai yuda finansieramente den transkurso di añanan i tambe, hopi importante, ora bo ta papia di un kolaborashon ankrá den lei, na ki momentu Esaki tambe ta stòp, pasobra si e intenshon ta pa yuda e paisnan krese, yuda nos rekuperá i yega bo bisa na desaroyo ekonómiko, sosial etcetera duradero, kalidat di enseñansa, bo por midi tambe ku okey e kolaborashon aki, e entidat aki, si ta asina i ku nos ta bai e direkshon i hasi su trabou i awor ku e pais por sigui su kaminda. Anto esaki ta kontenidonan ku simplemente no ta parti di e pakete i manera nos a bisa awor i tambe nos tin konsehonan hurídiko i awor aki sostené pa nos propio Raad van Advies ku ta bisa lokual tin riba mesa aki awor aki en todo kaso nos no por bai di akuerdo kuné pasobra e ta asta kontra nos propio leinan. Danki Minister. Ku esaki mi ke pasa palabra pa mi kolega Egbert ku ta bai pa nos promé ronda di preguntanan ku nos a risibí di komunidat. Danki Daniel. Danki Daniel. Bo ta siguiendo un programa di Gobièrnu di Kòrsou ku ta un seshon di informashon. E tópiko prinsipal ta e posishon di Kòrsou riba e kondishonnan di Hulanda. Manda bo preguntanan na nos plataforma di WhatsApp 5640440, pero bo por yama nos tambe na e numero di telefòn 524 14 14. Bo por manda bo pregunta tambe na www.gobierno slash pregunta, pero bo por tambe komuniká ku nos pa via di nos plataforma di Facebook Messenger ku nos ta risibí bo pregunta i nos lo kontestá nan pa via djikinanan den e studio. E promé pregunta, su preguntanan ta bai tentando bèrdat na granèl. E promé pregunta di mira ta pa señor Minister Martina. E ta bisa lo siguiente, Kiko ta pasa ku e fondo di sosten? Esaki ta enserá e areglo di nou, e sosten pa empresarionan individual, e sosten pa personanan ku a pèrdè trabou i e karchi sosial. Esakinan lo sigui, Minister? Sí, n'e momentonan aki Minister di Finansas a kaba konfirmá ku n'e momentonan aki nos tin rosea pa yüli, ougùstùs, sèptèmber pa nos por sigui ku tur e areglonan aki. Danki minister. Mi kier a pidi tur hende dor ku e parti ki nan a desun kaminda ku nos ta bai bashando bòshi pregunta tras di otro ku ta bini for di públiko ku por fabor mantenele un tiki konsiso. A duna un bon voorbeeld anto. Si, hopi bon asi. Danki minister. Si, si, si. E siguiente pregunta ta bai pa minister Gijsbertha. E ta bisa lo siguiente, Ta bèrdat ku Hulanda ta eksihí pa redusí e aparato gubernamental ku mas ku 50%? I si ta asina, kiko ta e Posishon di gobièrnu den esaki, Minister? No tin ningun eksigensia di parti di gobièrnu di Hulanda pa nos redusí aparato gubernamental ku 50%. Dus esei mi por kontest'é kòrtiku, pero mi kere ta bon tòg pa mi por agregá aserka ku promé ku henter e situashon di covid aki gabinete Rhuggenaath ya kaba tuma un desishon ku nos ke optimalisá e aparato gubernamental. Pasobra di nos presupuesto di 1.6 bion bo por bisa práktikamente 30% ta pa kubri gastunan di bo aparato, di bo empleadonan, anto nos a konsiderá ku esei bo tin ku bai na optimalisá, anto nos a kuminsá kana e kaminda di loke nos yama e VVU ku nos a pone pa bai wòrdu implementá, kaminda di kada tres hende ku lo bai sali un Hóben studiá ta drenta pa yuda fortifiká, optimalisá e aparato i nos a kana e kaminda tambe ku nos ta bezig ku un propio academy kaminda bo ta yuda pa nos hendenan sigui haña e desaroyo ku nan mester, kanando sam sam tambe ku e parti di integridat ku nos a bisa di aparato i di integridat, e lei di integridat pasobra nos ta kere ku masha importante tambe pa nos empleadonan públiko nan tur di un manera òf otro ta kumpli ku e parti aki di integridat. Kei nos mes ta kanando, no tin ningun desishon di parti òf un eksigensia di Hulanda pa redusí e aparato gubernamental ku 50%. Danki minister. E siguiente pregunta ta bisa lo siguiente, dikon no ta saka e artíkulonan den lei di Reino? Mi ta mi ta kere ku e ta referí na e artíkulonan no deseá i tòg bai di akuerdo ku e otronan. Pregunta ku ta bai pa señor minister Rhuggenaath. Sí, kòrtiku, manera mi a splika awor ei, nos lo ke yega na akuerdo promé riba kontenido di e reformanan, kon Hulanda por yuda nos ehekutá esakinan mas rápido, forma di kolaborashon, i e ora ei nos ta wak na ki manera ta ankra esaki den un akuerdo. Por ehèmpel, nos punto di salida ta ku esaki por den forma di un onderlinge regeling, ku ta un akuerdo entre paisnan, i asta si e mester bira un Rijkswet, nos tin nos puntonan i remarkenan ku nos lo ke ahustá pa e kumpli ku nos leinan, e respetá nos outonomia i tambe ku ta algu ku ta den e espíritu di nos statüt ku ta papia di un kolaborashon. Pues, nos kier a bai promé di akuerdo riba e kontenido i despues nos ta wak kiko ta e mihó manera pa ankra esaki den kuadro di un kolaborashon boluntario entre paisnan i no ku esaki ta wòrdu imponé i mará na finansiamentu di krísis kaminda netamente nos mester esaki pa suabilisá e dolónan i e konsekuenshanan ku nos pueblo a sufri dor di e medidanan i dor di e pandemia global di Covid 19 aki. Danki Minister. E siguiente pregunta ta bisa lo siguiente, Kiko ta e posishon di e otro islanan, esta Aruba i Sint Maarten? Dikon no ta sera kabes pa bin ku un posishon kontra Hulanda? Ja, kontra Hulanda, si. Minister, Minister President. Bon, kòrtiku, nos tin hopi kontakto ku otro naturalmente. Nos a wòrdu representá, lo a bisa e tres prome ministernan a bai e último reunion di Konseho di Minister di Reino dies di yüli, kaminda tur tres pais a bisa ku nos no por bai di akuerdo ku lokual tin riba mesa i komo tal a duna espasio pa e paisnan tambe drenta kombersashon ku Hulanda pa bai yega na akuerdonan. Klaro, kada pais tin un otro situashon i kada pais ta kana nan kaminda, pero nos bo bisa ta deliberá tantu riba nivel polítiko komo nos ekspertonan di gobièrnu tambe tin kontakto ku otro riba e kontenido. Danki minister. E siguiente pregunta ta bai pa minister Martina. E ta bisa, Kiko gobièrnu ta bai hasi spesífikamente pa yuda esnan ku mas nesesidat? Minister? Bon, esnan ku mas nesesidat, naturalmente esei ta e parti sosial. Tin e parti di ayudo sosial, kaminda e hendenan ku a pèrdè trabou, nan por akudí na SOAW pa haña un, asina yama, un uitkering. Laga mi traducié pa locual ta trata desaroyo. Ke men di pa nos crea cuponan di trabou, pa nos crea cuponan di trabou, nos mester, den e caso aki, fortifica nos empresanan. Nos mester evita cu nos empresanan ta bay bati bancarota. Anto pa bo evita esey bo tin ki duna facilidadnan di credito na bo empresanan pa nan por keda sin tumba i reinventá nan mes pasobra merkado a kambia, empresanan me algun òf hopi di nan mester bai buska otro formanan pa keda den e negoshi. E covid aki a pone nos kambia hasi diferente kos na un manera otro. Laga nos duna un ehèmpel hopi hopi konkreto. Awe nos por mira tur e barku bunitanan krusero den nos haf. Ke men di lokual no tabata ántes Kaminda Kòrsou tabata un safe haven, kaminda un barku krusero ta gewoon bin mara keda einan pa un tempu, nos CPA den e kaso aki a kambia su proposishon i ofresé un produkto asina aki. Esaki ta un ehèmpel kaminda dor di e covid mester di ban bisa reahustá bo proposishon komo empresa. Esei ta rekerí invershon, esei ta rekerí eure ku nos ta pone Na modo di bisa, hasi posibel ku bankonan por fia muchu mas. Un di e problemanan ku nos ta skuchando awor aki ta ku e empresanan ke kontinuá, nan no ke bati bankarota, pero nan no ta haña overbruggingskrediet pasobra nan tin dimas fiansa kaba. Anto pa bo solushoná e empase ei bo tin ki bin ku e fondo di garantia. ku ta garantisá e banko pero tambe e empresa i e invershonista. Anto dje forma ei nos ta stimulá ku sèn ta kuminsá lora atrabes dje kréditonan, kompanianan ta kuminsá reinventá nan mes, anto asina ei trabounan ta kuminsá wòrdu kreá i nos ekonomia ta kuminsá wòrdu stimulá atrobe. Esei ta unu, parti privá. Pero e parti públiko tambe nos tin un responsabilidat grandi. Anto e nannan gobièrnu por inbertí. Ta p'esei tambe nos ta bisa gobièrnu mester disponibilidat di finansiamentu via su kapitaaldienst p'e kuminsá krea trabou. Kon e por krea trabou? Muchu mas akselerá ban traha kas di pueblo, ban traha kasnan por ehèmpel di middenstand. Ban kuminsá drecha infrastruktura. Wak kon bunita e área di Maripampun ta kedando. Mesun kos ku nos tin e área di Maripampun, tin diferente otro área na Kòrsou ku nos por drecha e infrastruktura. Ban sigui drecha nos playanan. Ban sigui drecha nos kayanan. Lus di kaya. Asina den nos infrastruktura tin hopi, hopi, hopi trabou. Invershon den bo infrastruktura semper ta un invershon ku ta gana su mes, pasobra bo pais ta bin riba un nivel muchu mas altu, anto e ta krea kupo di trabou, hende ta haña trabou, sèn ta lora den e ekonomia. Anto t'esei ta e dos areanan ku nos por enfoká den dje pa akselerá nos desaroyo ekonómiko. No, mi kere djis haña mi ban drecha nos skolnan tambe. Mi tin mag di bisa un kos mas? Sigur, minister, si. Si, si. Anto laga mi bai keda nan. Nos ta kere, anto nos ta lamentá ku Hulanda a produsí un paki di dos shen piku página, anto despues bin ku nese ka nos. Pasobra si el a bin ku, si el a inbolbí nos den komienso, lo e kos no ta che Commissie Hervormingsentiteit. Lo e kos ta hu. Hervorming en Ontwikkelingsentiteit. Ki men henter e parti di desaroyo falta. Segun mi nos tin ke papia riba desaroyo di kual reforma ta un parti. Pero e kos grandi filosofikamente ta kon bo ta desaroyá e pais p'e bira mas fuerte, p'e bira resilient, ke por krea un ekonomia di tal forma ke por krea su propio reservanan. T'esei mester ta e diskushon, e negoshashon. I no reforma, reforma, reforma. No, desaroyo di kual reforma ta un parti. Esei ta dies filosofikamente di kon nos tin tambe asina tantu, bo bisa, no mi por sigui. Nos ta lamentá ku no a invitá nos den e komienso. Pasobra e documento awe lo ta un documento diferente, caminda nos no ta bes ta pleita cu otro, pero caminda nos ta ban informa pueblo di Corsou y splica pueblo di Corsou dicon e pakete aki ta bon. Y awe nos tin que splica di Corsou kico nos no daña bon den e pakete. Ke men di te kinan. Bo a comprende, minister. Danki pa e respuesta. Si, e siguiente pregunta ta bisa lo siguiente. Dikon no ta tene un referendum pa wak si pueblo ke bira provinsia òf gemeente di Hulanda? Esaki ta dirigí na nos Prome Minister Rhuggenaath. Bon, esei ta un diskushon ku nos a tuma nota di dje. Mi ta kere si bo tene kuenta ku e proseso emansipatorio, e echo ku nos a logra nos outonomia, nos tin ku tene kuenta si ku e pueblo aki a skohe pa tin su propio gobernashon. Promé komo Antias i despues dies aña pasá nos a risibí nos outonomia komo pais Kòrsou i bai e direkshon di un gemeente òf otro forma kaminda Hulanda ta manehá nos pais segun mi ta un direkshon rebes, robes, pero esei al final bèrdat ta pueblo ta determiná. Un kos sí, nos tin e derecho di outodeterminashon ku eigenlik ta kaminda pueblonan tin derecho Pa skohe pa independensia, e pregunta ta ku si skohe pa gemeente ku Hulanda ta bai di akuerdo kuné. Nos no tin indikashon ku Hulanda awor aki ta prepará, ni a duna ningun indikashon ku e lo ke tuma over bèk Kòrsou komo un gemeente òf provinsie òf loke sea. Pero ya, mester tin un proseso sí, mi ta kere di konsultá ku e pueblo. Pero awor aki nos tin ku kòrda un bia mas ku nos ta den meimei di un krisis, bo bisa den un pandemia di coronavirus, pero tambe ku a resultá den un krisis sosial ekonómiko. I p'esei, lokual Steven ta papia awor di desaroyo i lokual Kenneth tambe ta bisa, e sosten ku nos tin ku duna, e kapital ku nos mester inbertí awor aki, esei ta enfoke di e gobièrnu aki, pa despues e ora ei nos sigui wak Den ki direkshon nos ke bai ku nos, bo por bisa, nos stadkundig struktuur, ke men nos status den kuadro di Reino si òf no? I ya, na mi pareser anto en todo kaso, esei ta un filosofia ekonómiko, nos mester bai mas direkshon kaminda nos ta kraga nos propio responsabilidat i manera mi a anunsiá tambe un bes den un presentashon komo Prome Minister, Ta kere ku nos tin ku sigui kana pa nos bira a lo ménos self-sufficient den sentido ku nos ta produsí sufisiente pa sòru pa un bienestar na nivel pa un i tur den e pais aki kaminda nos ta finansiera i finansieramente, ekonómikamente independiente, nos ta para riba nos propio kurpa i nos por uni tras di un meta asina ei. Danki minister. E siguiente pregunta ta bisa lo siguiente, Kiko ta pasa si nos no yega na un akuerdo ku Hulanda? Nos mes por fia sèn por buska ayudo por ehèmpel serka IMF òf otro instituto internashonal? E pregunta ta dirigí na Minister Martina promé, despues nos ta bai pa Minister Gijsbertha. E mesun pregunta aki, Minister. Sí. Bon, n'e momentonan aki, manera e areglonan ta, nos mester fia via di Hulanda. Pero si Hulanda no ke fia nos, mi ta kere ora e Hulanda mester krea espasio pa nos haña otro formanan di fia. Esei por ta lokal i esei por ta internashonal. Ke men di, m'a bisa asina aki tambe den un otro programa, e promé kaminda ta links via di Hulanda, pero si esei wòrdu impedí, anto ora ei mester krea espasio pa nos hasié di un forma rèks e ora ei, pa nos por keda kla ku finansiamentu, pasobra niun pais n'e momentonan aki den e mundu aki ku mester sali for di un krísis mester di finansiamentu. Anto p'esei mi ta kere ku esei ta konta pa Kòrsou tambe. I pa finalisá, ami ta kere ku al final bo mester por sali afó. Bo ta den un reino, bo por tin diferensia di opinion. Den momentunan aki, Hulanda tin un posishon, nos tin un posishon, anto e rei nos mester bai debatí wak kon nos ta sali afó pa bienestar di e pueblonan ku nos ta sirbi. Pero pero nos bai serka Minister Gijsbertha, Hulanda lo no bai hala, manera mi ta komprondé, o manera nos ta komprondé, pa permití nos fia otro kaminda. Pasobra esaki lo bai resultá den nos debe bira mas grandi atrobe. Kiko minister ta pensa over di e invalshoek aki, e pensamentu aki? No, mi ta mi no ta kompletamente di akuerdo ku esei. Na momento ku e impedí pa nos fia, ke men di si e no ke fia nos, pero bon, pero señor Kenneth lo splika, nos a trigger dos artíkulo den e Rijksfinancieel Toezicht ku ta pone Ku e normanan ku nos tin ku kumpli kuné n'e momentunan aki no ta riba mesa, esei ta pone ku e spasio pa fia ta muchu mas grandi. Pero si akaso, pasobra mi ke, mi a kere ta esei ta e pregunta, si Hulanda no ke fia nos, kon nos ta hasi? Anto e kontesta ta, si Hulanda no ke fia nos, anto e tin ki krea espasio pa nos fia otro kaminda. Danki minister. Minister Gijsbertha, bo Bo mi ke dis, invalshoek. mi ke dis Komplementá akinan ku na un dado momento nos hasi apelashon riba artíkulo 25 di e Rijkswet Financieel Toezicht ku ta nifiká tambe pone buiten werking artíkulo 15 i 16 ku ta nifiká ku nos por tin un presupuesto ku no mester ta ekilibrá i ku nos tin oportunidat ku nos por hasi fiansa. Nos a wòrdu nos a wòrdu toegezegd, bo por bisa e parti aki di otro banda ta asina si ku konforme e mesun Rijkswet en prinsipio Hulanda ta obligá na momento ku Kòrsou hasi fiansa òf drenta pa hasi fiansa nan ta obligá pa skrijf in konforme e mesun Rijkswet Financieel Toezicht aki. Pero si yega un momento ku bo ta bisa ku di un manera òf otro nan Hulanda ta bisa mi nos no ta partisipá den esaki ta nifiká e ora nos mester por haña e espasio ku nos por fia otro kaminda pasobra si mi fia fe Hulanda òf nos fia fe un tersero ta fiansa e ta tur dos Di un manera of otro ta oumentá nos debe? Klaro ku basá riba e manera ku e kondishonnan ta na Europa wòrdu ku poko tempu i asta ku un interes negativo i ku nos waña fiansa kontra 0%, esei ta muchu mas mihó den nos kaso pasobra e ta yuda nos tambe na momento ku nos tin ku paga bèk e no ta oumentá un peso adishonal riba nos presupuesto. Pero mi ta kere ku nos lo tin ku sigui papia riba esaki i tin espasio sigur ku kaminda nos ta bai aserká awor e nan mes tambe via di CFT ku petishon pa nos por haña fiansa. Danki minister. Tin un pregunta ta bini hunto ku esaki, enton mi ta bai mi ta bai bisele, mi ta bai lesele, dikon ta menshoná ku ta belasting, pagadó di belasting hulandes ta esunnan ku ta mandando sèn abou eigenlijk pa e request ku nos ta hasiendo na Hulanda kinan? Minister. Esei nan nos a menshoná. Di parti nos hasi fiansa. Di hopi hende ta papia over in un dado momento ku ta e sèn di pagadó di belasting ta biniendo mientrastanto ku test na leu ku informashon manera nos ta maneh'é ta simplemente Hulanda tambe ta fia, e ta fia riba e merkado anto fia nos bèk. Anto bo tin un interes negativo ku kaminda asta ora ku Hulanda hasi fiansa ei e ta positivo p'e pero positivo pa nos tambe. Kende nan ta asina ku ta un pagadó di Kisas ta belasting su konfundí e sèn. kos. Ta belastingbetaler di Kòrsou. Via di gobièrnu tin ku paga e debe bèk. I no ta sèn di belastingbetaler di Hulanda, fo'i ka di Hulanda ta saka sèn manda Kòrsou. Pero e ora ei ta dikon Hulanda ta keda para strobando nos pa nos tambe por hasi fiansa e ora ei? Si nan ta bai fiele de bèrdat pa nos por hañ'é serka nan, dikon nos mes no por hasi'é direktamente e ora ei? Pasobra bo tin e Rijkswet. Den e Rijkswet manera ta ankerá na e momentunan aki, ki ora momento ku nos ke hasi fiansa e tin ku bai atrabes di Hulanda, anto den e kaso aki tambe Hulanda en prinsipio manera e Rijkswet ta pone den otro e ta obligá di schrijven in. E ta obligá di schrijven in. Awor si nos yega na un kaminda ku nan disidí ku no, nos no bai e parti ei anto nos tin ku kana e otro kaminda ku tambe bo bisa konforme di Rijkswet, pero nos mester poña e apertura ta p'esei tambe. No olbida ku di parti di gobièrnu, gabinete regional, nos a kana un kaminda tambe ku nos bai parlamento kaba i pidi parlamento aprobashon pa emishon di bono, ku ta algu otro ku nos por hasi tambe atrabes di nos Banko Sentral. Ku bon entendimentu naturalmente ku di e parti aki ku CFT pa bo no violá ningun otro leinan konforme. Bon, si minister, pero la mi wak mi por bis'é di e forma ku anto e ora ei. Na final, ora ku nos risibí aki datu fondo for di Hulanda, ta pagadónan di belasting lokal di Kòrsou sí ta bai bai paga esaki bèk, sí òf nò. Anto e ora ei ta dikon Hulanda ta hasi tantu muilik? Bon, pagadó di belasting di Kòrsou manera men presa bisa wòrdu sigur ta esun ku tin ku paga bèk. Tur fiansa ku gobièrnu hasi, tur debe ku gobièrnu tin one way or the other, Ta pagadó di belasting di Kòrsou ta paga esaki bèk pasobra e úniko entradanan ku gobièrnu di Kòrsou tin ta via di belastingnan. Anto na momentu ku bo tin ku paga bèk ta nifiká ku ta sèn di impuesto ku bo ta risibí bo tin ku usa pa bo paga bèk na e momentu ku ta toka ku bo tin ku hasi e pagonan. Esei ta asina ta, ta asei ta sigur naturalmente manera e sistema ta hinká den otro pero un bia mas atrobe. Si Hulanda na un dado momento bo tin un Rijkswet, ban pone cosnan den contexto, anto den cuadro di esey e sa cu tin e parti ey tin reglanan pone cu nos mes via di consenso a bay di acuerdo cune, anto bo ta den e situacion ey. Pero nan mester corda cu ta yega un momento si cu bo por laga e pais creper tampoco, bo por laga e pais mikemendi bay bay den un ravijn. Ta yega un momento cu si di nan banda ta bisa ok nos Ban pone, no ke pone, of nos no ke fia pa fia bo staan bek, anto di mester tin apertura pa entendimentu ku nos mes por hasi nos fiansa, pasobra basá riba nos rentelasnorm nos tin espasio ainda ku nos por fia sin mester hinka e pais den un forma ku e no por paga bek su debenan. Mi ta mira Minister President Sí, no, tambe mi ta si. kere nos por comprende por parti e perspectiva di Hulanda den sentido si nos wak Hulanda como banco, ke men di e ta fia riba mercado via di un asina yama agentschap pa e por facilita nos cu e fiansa na tasa di interes atractivo y e prome dos tranchenan tabata hasta na cero interes. Mi ta kere como banco si nos ta e cliente e tambe ta bisa ok mi ke wak si Kiko bo ta bai hasi pa dado momento bo ta den un mihó posishon finansiero òf ku bo ta den un posishon fuerte kaminda bo por paga bo debe bèk? Osea, manera Steven a bisa wòrdu tambe, bo ta bai desaroyá di tal manera ku bo ta muchu mas resistente i resiliente pa wanta shòknan manera eventonan ku nos a eksperenshá ku a impaktá nos economicamente y socialmente manera Venezuela, e crisis cu e ta den, y tambe e pandemia cu a afecta paisnan rond mundu, caminda netamente gobiernonan e ora tin cu inverti den e pais, no solamente dunando sosten, pero inverti den infrastructura, inverti den digitalisacion, por ehempel den aparato gubernamental, den enseñansa, etc. Y pa esaki nos ke haña e capital. So te ainda e sosten finansiero a bini pa kubri, bo por bisa, nos falta di likides, nos nos no ta haña impuesto komo gobièrnu, pero nos no ta tin kapital pa sigui ku nos proyektonan ku nos ta sostené ekonomikamente, etcetera. Pues, komo banko mi por maginá mi ke ta pidi e kliente, den kaso aki Kòrsou, kiko bo plannan ta? pa krese bo ekonomia? Kiko bo plan ta pa mehorá bo infrastruktura? Kiko bo plan ta pa mehorá efisiensia den aparato gubernamental, pa e gastunan operashonal baha, osea kalidat di servisio subi? Kiko bo plan ta pa enseñansa? Kiko bo plan ta pa baha pobresa? Anto, esakinan ta netamente kontenido ku ya nos mes a bini kuné. Nos tin un groeistrategie ku tin e parti di financieel beheer, desaroyo ekonómiko, nos a añadí asta e sociaal ontwikkelingsagenda di Kòrsou, kaminda tin proyektonan pa inbertí den bario, inbertí den sentronan di bario, inbertí den abitantenan di bario pa nan bo bisa por para riba nan propio pia. I tambe awor aki nos ta kabando e agenda pa enseñansa, kaminda nos a duna un direkshon kla unda nos ta bai ku nos enseñansa pa garantisá akseso i kalidat etsetera, desaroyo di e ser humano. E kontenido nos tin i ta p'esei nos a bisa lo tabata mihó ku nos ta tin un kombersashon di kon e pais den kuadro di su vishon i su responsabilidat ta bai desaroyá pa mañan e ta ménos dependiente di entre otro finansiamentu di Hulanda. T'esei ta e kaminda ku nos ke kana i p'esei por parte mi ta komprendé dikon e ta bin ku eksigensha, pero no por ta asina ku bo ta mara un pakete di reforma manera nan a yam'ele na finansiamentu urgente ku nos mester pa atendé ku e krísis di coronavirus aki. Danki minister, mi prome ku nos bai pa e siguiente pregunta mi ta mira ku minister Rivera ta si Mi por ta favor. kere ku tòg mi a mi ke pone mi mes den sapato di Hulanda so mi ke hasi e parti ei tambe anto pa bo trata di komprondé kisas dikon tin tantu eksigensia. Punto ta ku nos ta hasi fiansa ke mai nos tin ku paga bèk. Awor aki nan na e momento ku tin ku bai paga bèk ainda den e kondishonnan ta pone ku na e momento ei ta bai disidí den ki forma e leinan ei ta bira si òf nò. Awor, e por bira tambe na momento ku nos yega e momento ku ta bai disidí kon e forma di paga bèk ta, e por bira un gift tambe. Laga nos ta sinsero. Pasobra nos hasi aplikashon tambe riba artíkulo 36, e por bira un gift. Si e bira un gift ta nifiká e ora ei si ta Hulanda fia un sèn ku e tin ku paga bèk, anto resitu plaka di belasting di hulandes europeo tin ku wòrdu usá pa paga bèk. Te meni bo tin e posibilidat ei. Si tambe bo mester wak den un dado momento ku si e hasi fiansa pa fia nos i ku si resultá un dia, mi no ta mir'el, pero si resultá un momento ku si nos no por paga bèk, pero ora e si tin su obligashon di paga bèk kaminda el a fia sèn, tambe bo por komprendé dikon na un dado momento bo por tin sierto kondishonnan ku nan ke pone pa gana sierto garantia. Laga mi pone esei tambe honestamente riba mesa. Danki minister. Mi ta bai pa e siguiente pregunta. Dikon a dura asina tantu pa bini ku evaluashon di funshon? E ta pone tussen haakjes beoordeling, ta kere ku ta referí na performance management system òf algu asina ei, pa e ámtenar. Dikon a tarda tantu asina pa bini ku esaki pa e ámtenar? Ta falta di e ámtenar òf ta falta di boluntat polítiko? Nee, wak na ken mi por duna esaki? Bon, esaki ta un pregunta ku ta regardá nos kolega Armin Konket, naturalmente di BPD, ku ta esun ku ta responsabel pa personal. Ámtenarnan ta un proseso ku ta kanando, e ta kanando bastante largu kaba ki un par di aña. Na e momentunan aki bo por bisa e ta den su fasenan final den CGOA, anto nos ta spera ku einan nan lo por kaba di haña otro, den e kuadro di tur e sindikatonan ei. Anto ku pa finalmente a base di esei e por bira un lei den kuadro di evaluashon i keda implementá. Pasobra nos ta di akuerdo tambe i ta p'esei Gabinete Regional ta trahando riba e parti pa konkretisá esaki pasobra nos ta kere e mihó manera ku bo tin pa bo ámtenarnan ta ta un manera di evaluashon a base di prestashon, a base di lokual ku bo ta pone ba misa komo richtlijnennan òf bo ta pone metanan ku nan tin ku alkansá pa nan por kumpli. Anto esei naturalmente ta muchu mas mihó Pa e trahadó mes, ku ora ku e traha ke kumpli ku metanan poné ku e ta wòrdu tambe kompensá na dado momento na un manera debido i no manera nos tin awor akinan ku ta simplemente tur aña di nobo ora bo ta kambia bo ta subi un trede pero sin ningun tipo di evaluashon pasobra esei no ta yuda e totalidat pa alsa produkshon tampoko. Danki minister. Mi ta kere awor ku ta bon momento pa mi anunsiá ku bo ta mirando un un programa di Gobièrnu di Kòrsou ku ta un seshon di informashon ku tin komo tópiko nos posishon di Kòrsou riba e kondishonnan di Hulanda. Bo por manda bo preguntanan na nos plataforma di WhatsApp sinku seis kuater sero kuater kuater sero. Bo por tambe yama nos na sinku bintikuater dieskuater dieskuater i hasi bo pregunta, nos ta presentá nan den studio. Tambe bo por subi riba nos página di web ku ta www.gobierno.cw slash pregunta i hasi bo preguntanan. Banda di esaki bo por tambe komuniká ku nos via di nos Facebook Messenger bou di e título di Gobièrnu di Kòrsou. Mi ke invitá bosonan pa ban wak algun video atrobe ku ta relatá na e mesun tema ku nos ta tratando awe mei awe nochi. Perdon. Tin algun kondishon ku Hulanda pone riba mesa ku Kòrsou no por kumpli kuné. Sea ta pasó nos leinan no ta permití esaki òf simplemente Kòrsou no ta wak e motibu pakiko bin ku un kondishon fuerte asina, siendo ku ta ayudo agudo pa atendé ku e krísis tin prioridat. Mester separá e dos trayektonan, unu pa sobrebibí e krísis i dos pa implementá e reformanan pa den futuro nos mes por dil ku kalke krísis. P'esei, Kòrsou ke netamente sinta ku Hulanda na mesa pa kaba di hiba e kombersashonnan sin ku mester afektá e ayudo finansiero agudo ku nos tin mester pa atendé ku e krísis. Es mas, no ta ni konosí pa Kòrsou ainda kuantu sèn presis tin disponibel pa invertí ni ku ki prioridat ta bai invertí esaki. Pasobra Kòrsou su prioridat ta pa krea kupo di trabou i pa invertí den e ekonomia pa e krese. Ke men, temanan manera entre otro lei di konsenso, hisa edat di penshun di 65 pa 67 aña i entidat di reforma pa Karibe ku a proponé pa establesé na Hulanda, ta puntonan ku ainda mester hiba diskushon riba dje. No ta sin mas por pidi Kòrsou aseptá tipo di kondishonnan asina sin ku nos mester tene kuenta ku nos propio leinan i tambe e peso di e kondishon. Kòrsou semper tabata na mesa i ta kla pa sigui papia pa yega na solushon sin krea pensamentu ku e dos ayudanan finansiero ta similar. Kòrsou ta rekonosé ku tin akshonnan ku por a kana mas mihó i lihe pa nos por tabatin mas progreso riba e speednan deseá. Esaki mas bien tin di haber ku sea falta di sèn o falta di ekspertonan riba sierto áreanan spesífiko pa kumpli ku e tarea. Por ehèmpel, Kòrsou ta pendiente ainda pa haña 30 miyon for di Hulanda pa invertí den digitalisashon di edifisionan di enseñansa. Pero te ainda Kòrsou no haña esei. Ke men, si esei no yega, naturalmente tin aktividatnan ku no por tuma lugá i sigur no na e speed deseá. Otro ehèmpel ta hecho ku ta dura mas largu ku loke ta spera pa tuma desishonnan den e aparato gubernamental. Esaki ta debí na e kapasidat hurídiko, esta e kantidat di hende pa atendé ku e lei ta limitá i gobièrnu di Kòrsou tin e obligashon pa mantené su mes na lei i no por pone esaki na un banda pa asina yega na resultado mas lihé. Apesar di tur retonan, esaki no ta motibu pa Kòrsou para ketu. P'esei no por aseptá e kondishonnan di Hulanda sin mas tampoko, paso ku ayudo finansiero di profeshonalnan por a evitá ku kondishonnan ta yega na un punto sin salida, òf manera nan ta bisa na ingles, un punto di take it or leave it. Ta hopi importante pa sinta na mesa ku Hulanda pa mustra importansha di kada trayekto separá i pa definí kiko por logra, kiko ta Kòrsou su prioridatnan i den kuantu tempu por logra esaki konforme nos leinan pa asina yega na éksito. Bo ta siguiendo un seshon di informashon ku tin komo tópiko Posishon di Kòrsou riba kondishon di Hulanda. Nos ta pasa palabra bèk e ora na mesa serka mi kolega Daniel Corsen. Daniel. Danki Egbert. Minister Gisberta, awor na komienso minister a indiká for di punto di bista di likides nos ta okey te ku òktober, si mi no ta kibuká. Kuantu tempu mas nos tin pa negoshá ku Hulanda? Tin un plan B riba mesa? Minister por konta nos algu dje esaki? Bon, mi ta kere riba plan B. Nos ta kere nos Prome Minister esun ku por bai un tiki mas den detayes, pero si ta asina ku basá riba e echo ku nos tin e bisa e rosea. ku nos bai te ku sèptèmber, òktober ta nifiká ku tin espasio ku nos por sinta na mesa, sigui sinta na mesa pa nos por negoshá. Klaru ku di nos ta sinta ketu si ku nos ta buskando nos propio otro formanan pa nos por yega na entradanan ku na di tal men pa di tal forma si akaso nos no risibí, ban bisa, e sosten ku nos ta pidi a base di e fiansa aki, nos lo tin ku hasi algu otro di nos banda ori pa por kumpli. Tin un par di plan, tin un par di bisa aspekto riba mesa ku nos por generá mas entrada, pero mi ta kere den e dianan aki nos lo atendé nan entre otro tambe mañan ku Dios ke den nos reunion semanal di Rijks di Raad van Minister perdon, nos lo bai papia riba esaki i próksimamente nos lo bini dilanti ku esaki tambe pa nos komunidat. Danki. Minister kier a splika algu di e plan B? Sí, bèrdat asina ku despues ku nos a sali Hulanda ku nos haña espasio pa duna kontenido riba lokual ta tin riba mesa nos a instituí bo bisa tres grupo di trabou di nos ekspertonan di gobièrnu i tambe algun di komunidat ku a duna nan kontribushon. Unu Riba e leinan, ta dos lei, esun ku nos ta papiando di dje ku ta e Rijkswet, Consensus Rijkswet pa e Caribisch Hervormingsentiteit i tambe tin algun kambio ku a proponé pa lokual ta e Rijkswet Financieel Toezicht, den un team hurídiko. Tambe ta tin un team ku a wak eigenlijk e kolaborashon aki, e entiteit aki den kuadro di nos propio responsabilidat, osea un kolaborashon huntu ku Hulanda i otronan, kon nos por duna esaki un mihó forma, un mihó kontenido i tambe ta tin un tim ku a wak e plan B ku ta inkluí entre otronan nos kompanianan di gobièrnu. Esaki ainda no ta kla, mi ta spera ku e siman aki nos por risibí un promé presentashon, manera kolega Kenneth a bisa, nos lo por kuminsá duna poko informashon riba esaki, pero e ta nifiká ku banda di e posibilidat pa buska fiansa di otro manera, di otro forma, en bes di via di Hulanda i ku su agentskap, nos ta bai usa nos assetsnan pa generá entrada, pa generá aktividat ekonómiko. Por ehèmpel, nos ta papia di nos kompanianan di gobièrnu ku tin nan propio responsabilidat, komo nan ta NV, nan tin tambe espasio pa por finansiá proyektonan ku ta importante pa nos ekonomia, sigur si nan kombiná forsa, pero tambe, por ehèmpel, si mi papia di RDK, ku tin terenonan ku awor aki no ta wòrdu utilisá, ku bo por Bini ku proyektonan ekonómiko kaminda bo tin assets, bo tin bienesnan ku bo ta pone komo onderpand, wanneer nos tur ta hasi ora nos fia na banko, ku bo paña finansiamentunan ku ta redundá den empleo, den aktividat ekonómiko, den generashon di divisa i tambe entrada pa gobièrnu. Entonces di e forma aki nos a purba wak kiko ta e posibilidatnan pa nos generá mas entradanan i tambe kon via di nos infrastruktura lokal, Terenonan ku nos tin, bienesnan ku gobièrnu tin, osea kompanianan di gobièrnu i tambe kolaborando ku institutonan finansiero lokal kon nos por kombiná forsa pa asina ei nos por inbertí den nos ekonomia riba nos propio forsa. Natural, esei sí ta bini kuné ku kisas sierto desaroyo ku bo ke logra òf sierto garantia, manera Steven a trese dilanti, bo no tin e posibilidat Meskos ku lo bo ta tin si bo ta bo por a konta ku sosten di Hulanda, pero sinembargo esaki ta un bo bisa un responsabilidat ku nos tin pa si Hulanda no bai di akuerdo ku nos punto di bista, osea nos no bai di akuerdo ku e pakete ku Hulanda a ofresé, ku nos tin si un kaminda di kana pa nos sòru pa nos propio benestar. Danki minister. Si mi no ta ekiboká Kòrsou tabata pendiente pa risibí 30 miyon pa enseñansa, 180 miyon pa ekonomia, segun mi esaki tabata den kuadro di Groeiakkoord si mi no ta ekiboká. Kiko a para dje esaki? Ta algu ku nos a risibí? E ta bini ainda? Bon, e Groeiakkoord tabata partí den diferente parti tambe kaminda segun nos ta kumpli Ku e metanan ku a stipulá, e reformanan ku a stipulá tambe den e Groeiakkoord, nos lo por a bini na remarke pa fia sèn ku nos por a inbertí produktivamente. E promé parti nos a kumpli kuné, esaki a wòrdu komprobá un bia mas dor di un komishon miksto di Kòrsou i Hulanda independiente, i e 30 mion aki un parti lo a bai pa inbershon den ekonomia. Por ehèmpel mi por menshoná e desaroyo di e área di Rif, kaminda bo tin hotèlnan den konstrukshon, bo tin e mangrovepark, pero tambe infrastruktura nesesario, afwatering etcetera, i pa sòru bo bisa pa enan sania entre otro e área kaminda e mangrovenan ta i tambe awa sushi ku ta sali for di edifisionan di besindario, inkluso e hotèlnan ku ta den konstrukshon i hospital. Un parti lo bai den invershon den desaroyo sosial tambe, entre otro den infrastruktura di bario, sentronan di bario, i tambe dies miyon di esaki lo a bai pa drecha nos skolnan ku netamente nos ta tin mester di usa den e periodo di vakansi aki pa modernisá, no solamente upgrade pero modernisá manera nos a bisa hasi nan digital ready, pero manera nos sa tambe den e periodo di covid aki bo mester hasi sierto ahustenan den bo infrastruktura di enseñansa pa bo por entre otro sòru pa enseñansa riba distansha osea via digital. Tur esakinan ta proyektonan ku tabata kla pa ehekutá, nos mester a risibí e 30 mion aki di fiansa kuminsamentu di aña, numa ku e no a bini nunka. Mi ta ripití, e no a bini nunka, apesar ku nos a kumpli, nos a entregá un investeringsagenda, nos a entregá proyektonan, esaki a bai pa CFT tambe, pero awor aki Hulanda a kambia su posishon i a bisa ku E 30 mion ei ta bai bini e ora ei den e via di e entiteit, una bes nos bai di akuerdo ku e pakete ku tin riba mesa. Anto pa añadí lokual mi koleganan tambe trese dilanti, nos no tin un bista kla pasobra lokual a sosodé tambe ku durante di e reunion 10 di yüli ei tambe a bin un montante di 500 mion euro ku nos no sa kon e ta wòrdu repartí entre e tres paisnan, Pakiko e ta destiná? Si ta esaki nos ta ñele bo bisa komo gift, ke men di ku e ta wòrdu duná dor di Hulanda, òf ku ta fiansa. I riba eseinan nos lo ke e kombersashon pa nos sa, oke, e finansiamentu aki den transkurso di seis aña ta bai finansiá E tipo di proyekto aki ta tantu ta bai destiná pa invertí den infrastruktura, tantu ta bai pa enseñansa, tantu ta bai pa training di nos hendenan, tantu ta bai pa efisiensia, digitalisering den nos aparato gubernamental. Pa asina ei nos por bai bèk na pueblo, bai bèk na parlamento tambe bisa, esaki ta un deal bon pa Kòrsou. Nos tin un struktura di kolaborashon, nos ta bai mehorá nos kapasidat di ehekushon tambe, Dor di traspaso di konosementu, pero tambe nos sa presis kiko ta e fondonan ku ta disponibel i pa kiko e ta wòrdu destiná òf e ta wòrdu aloká. I simplemente esakinan ta preguntanan ku nos tin ku no tin kontesta riba dje ainda. I e 30 mion ei ku nos a bisa nos a kumpli i ku nos mester a risibí pa inbertí netamente den nos desaroyo ekonómiko, sosial i tambe enseñansa, Te ainda e no a yega Kòrsou. Awor minister ta menshoná a yega na un akuerdo ku Hulanda sigui papia. Gobièrnu òf kon gobièrnu por sera un akuerdo ku Hulanda siendo ku awor aki segun mi un parlamento ku no ta funshonando? Bon, mi ta kere desde di awe nos tin e notisia, grato notisia, ku parlamento en todo kaso a trata e kredensialnan di Shaheen Elhage. Y pues nos tin un parlamento completo y na momento cu Shaheen huramenta e por join parlamento tambe pa participa den reunionnan y nos tin e ora y tambe un mayoria cu lo por tuma decision den parlamento na un momento hopi crucial. Corda un bia mas cu nos ta den un periodo di crisis, nos mester por consulta cu parlamento tambe entre otro riba e temanan cu nos ta discuti awenochi y tambe hopi leynan ku tin ku pasa Parlamento ku nos tin ku trata ku urgensha tambe pa nos por bo por bisa atendé ku e krisis humano pero manera Steven a bisa sòru pa e desaroyo, modernisashon di nos infrastruktura ekonómiko ankrá den lei. Dus e wettelijke grondslag i p'esei e bo bisa e body legislativo ku ta Parlamento nos ta kontentu ku awor ki nos por bisa ku nos Democracia ta completo den cuadro di representacion di pueblo, cu ta locual ta e Statenleden ta escogi y cu bo tin un Parlamento completo cu por funciona como tal tambe. Tabatin diferente proyekto di invershon, konstrukshonnan ku tabata ku ta den tapara, mi ta spera ainda, tantu riba tereno di refineria, nos a papia ampliamente riba eseinan algun dia pasá, tambe komo den otro sektornan, tambe sierto proyektonan den barionan di Kòrsou. Kiko ta para dje proyektonan aki, Minister Martina? Bon, e proyektonan aki netamente ta nan ta e proyektonan ku tin ku bai saka Kòrsou i rekuperá e ekonomia. Ke men di di parti di nos meo nos tin bista riba tur e proyektonan aki, nos ta stimulá nan, nos ta wak unda nan ta pega, nos ta bin bèk si ta pèrmit, si ta finansiamentu, si ta pèrmit nos ta akselerá e proseso di pèrmit, si ta finansiamentu nos ta enkaresidamente puntra institutonan finansiero stretch mas tantu ku ta posibel pasobra ta e proyektonan aki ta pone nos ekonomia drai atrobe. Kimente hopi importante ta ku e proyektonan aki ta sigui. Grasias a Dios tin algun di e proyektonan aki fuera di e tempestad ku nos ta den ta sigui tòg. Un di nan mi ke menshoná, tur hende por mir'é awor ke na Motetwerf tin kobamentu einan pa bin heipalen, un proyekto sumamente grandi pero ku ta bai stimulá bida tambe atrobe den nos sentro di siudat, De Wharf. Aya na Motetwerf ta un di e proyektonan ku tur hende por mira ta siguiendo, ta trahando na e momentonan aki riba dje. Tin, minister ta menshoná proyektonan na tur. I kisas tin algun tambe ku mi por splika. Nos ta sumamente kontentu ku e komunidat ku nos a krea Mi Negoshi, ku ta netamente e komunidat ku nos a krea via Facebook i nos website na meo ku ta stimulá E empresario individual, e empresario chikitu, nan por akudí einan nan tin hopi hopi interes den e plataforma Mi Negoshi, kaminda komo medio nos ta duna ban bisa coaching, kurso, ondersteuning na empresarionan chikitu, individual ku ke kuminsá nan propio negoshi. Pasobra tur esakinan tambe ta forma parti di e normal nobo, laga nos yam'é asina, kaminda hendenan ta kuminsá bira kreativo, nan a pèrdè trabou, pero esei no nifiká ku nan ta sinta ketu. Kisas nan tin un kreatividat, pero tambe un don, algu ku nan por kombertí den un negoshi. No mas ku siman pasá nos por a mira den e zona empresarial di e zona empresarial di Sambil, 21 stashonamentu di empresarionan individual chikitu ta estrenando nan produktonan. No mas ku antayera nos a hasi apertura tambe den Innovathon. Innovathon ta un un inisiativa kaminda nos ta duna invitashon na pueblo di Kòrsou en general pa nan forma diferente tim i bin ku ideanan inovativo, anto via di un proseso di kompetensia e ideanan aki kada bia ta bai un otro un ronda i esnan ku ta gana ta haña un ban bisa sosten den e parti di coaching pero tambe un sosten finansiero pa ku e idea inovativonan aki i hasi nan un realidat un negoshi nobo. Ke men riba tur e terenonan, sea ta e sektor di inovashon, empresa chikitu i mediano, e sektor maritimo, e sektor hotelero, e sektor di agrikultura, ban papia agrikultura, hopi inisiativa n'e momentunan aki tambe, hopi interes pa e parti di agrikultura. Tur e sektornan aki tin inisiativanan ta kanando i nos komo meo ta empuhá, empoderá, sostené esakinan, pasobra t'esei ta bai pone nos ekonomia krese. I lokual ta si eksitoso tambe ta trahando huntu. Ke men di ku nos tin nos reunionnan kada dos siman mas o ménos. Korekto, si. Komo investment team, kuater minister, minister di ekonomia, finansa, mi persona i tambe minister di VVRP, Sita Jesus Leito ta bini huntu pa evitá nun banda ku desaroyadónan òf kompanianan òf Esnan ku ke inbertí tin ku bai kana ministerio pa ministerio, nan tin un kaminda ta bini, e ta wak ku fasilitá kaminda huntu nos ta evaluá un proyekto i wak e ora i kon nos por traha huntu pa fasilitá pèrmit, tereno, etcetera pa asina nos por hasié den un forma aselerá. I pa kontestá un pregunta tambe anterior, kon nos por hasiel e ora ei? Nun otro manera, public private partnership. Men di Steven a menciona awor e bibienda. Minister di VVRP, Sus Leito, ta trahando tambe ku sektor privá, kaminda gobièrnu ta traha huntu ku un invershonista, poniendo por ehèmpel tereno na disposishon, anto e invershonista ta desaroyá kas pa komunidat i algun di nan tambe na preis pagabel. Anto di e forma aki tòg bo ta yuda pa kontratistanan chikitu tambe por haña trabou i asina mantené empleo pa nos pais ku ta importante. Dus esei tambe ta un di e otro strategianan den e plan B ei ku nos ta bai investigá mas a fondo kon pa medio di un public private partnership huntu ku sektor privá, huntu ku institutonan finansiero lokal tòg bo por logra generá bo bisa aktividatnan ekonómiko, invershonnan, proyektonan apesar ku nos no tin akseso na e kapital ku normalmente gobièrnu tin na su disposishon pa e mes hasi e invershonnan ei. Ministernan ta menshoná e investment team awor aki tambe otro inisiativanan mi ta kere hasi último tempunan pa realmente haña mas invershonistanan di afó pa invertí aki na Kòrsou. Boso tin indikashon ku tin kambio den esei invershonistanan ka disidí di bo sa mi ta posponé e proyekto, mi ke warda, kiko ta e outlook pa ku esei? Bon, bo tin invershonistanan en bèrdat ku tin algun di nan ta wanta un ratu, pero e gran e gran mayoria dje invershonistanan eigenlijk awor aki nan ta, no modo di bisa, mas agresivo. Pasobra un invershonista e ta inbertí, nan ta yama kos ei antisiklis. Ke mende nèt awor ku kos no ta bon, nèt einanan nan ta mira e oportunidat. Lokual mi a keda sumamente kontentu di dje ta diferente hotelnan. Nèt awor aki ku nan no tin masha bishitante, nan a kuminsá ku rekonstrukshon. Kuminsá drecha nan infrastruktura etsetera etsetera. Ke esei ta nifiká? Esei ta nifiká ku nan tin hopi konfiansa den futuro. Tòg e hotel ta bashí, ban hasi uso awor aki di hasi mantenshonnan, rekonstrukshonnan pasobra e ta molestiá e bishitante. Manera nos ta awor aki, nos ta negoshando ku diferente òf ya, sí, nos ta negoshando ku diferente invershonista ku ta interesá i ta hasi petishon por ehèmpel riba terenonan, ta hasi petishon por ehèmpel riba sierto edifisionan òf sierto áreanan ku nan ke na modo di bisa haña un kompromiso pa nan kuminsá nan desaroyo. Es desir, wak, desaroyá ekonomia tin hopi faseta den dje, el kual nos ta papiando kinanan ta investment promotion, ke men di kon bo ta promové invershonistanan lokal i internashonal bini Kòrsou, tur e trabounan ei ta sigui, anto awendia bo ta hasi uso di Zoom, via di Zoom bo ta komuniká ku nan, nos ta sigui promové Kòrsou, ke men di e trabou ta sigui den e normal nobo, di un forma nobo, pero aun mas agresivo pa nos rekuperá nos ekonomia. Minister ta menshoná turismo, mi ta kere sigur nos tur niun un por ninga kon importante turismo ta pa nos ekonomia. Outlook mundial no ta masha, it's not that bright, ku mi ta kere ku na Kòrsou nos a manehá un krisis di tal forma, definitivamente no ta kaminda ta sosodé. Bo ta mira ku juist tin second, even third waves coming up sierto kamindanan. Si turismo keda slow te ku 2020, what's gonna happen? What's next? Kiko ta kiko ta a kuminsá pensa i konsiderá esaki kaba? Bon, turismo ta bai keda slow, e ta un realidat. Pero den e realidat ei, anto Dios laga ku e ta keda manera ta awor aki, vários hotel no a sera. Ke men di tin sufisiente, ban bisa, espektativa pa yega fin di aña. Lokual mester sosodé naturalmente si ku e second wave tambe ta kos ku nos a spera, pero nos a spera si ke no bira un di third i di fourth wave. Ke men di manera nos panorama ta awor aki na Kòrsou, Hopi hotel, restaurant tin formanan kon pa yega november, december. E lunanan aki ta bai bira lunanan hopi fervelu, ke men di september, oktober, november te hasta un pida ta bai bira lunanan fervelu pasobra ta low season, pero ya kaba e sektor a inkorporá esei den su espektativanan. Si no, nan lo sera muchu mas promé. Ta p'esei den e di tres tranche ku nos a manda pidi, nos a bini ku un areglo adishonal tambe. E areglo yama TVL. Tegemoetkoming vaste lasten, kaminda nos ban wak si nos por bin ku areglo, kaminda bo por duna awor ki no e trahadó pero e empresa sierto sosten pa e sobrebibí den e lunanan sèptèmber, òktober, novèmber ku nos sa ku ta bai bira lunanan slow, ku e espektativa den desèmber, yanüari kosnan ta pick up atrobe. Anto p'esei resultá naturalmente mester dominá e covid si di un forma internashonal, di tal forma ku nos por habri nos fronteranan i por tin mas movishon di turistanan riba nos pais. Danki Minister. Minister Rhuggenaath, kiko Hulanda ta proponé pa ku nos sistema di edukashon? Bon, na promé lugá i nan nos ta di akuerdo paso nos a rekonosé den e landspakket ku hopi di e reformanan ku Hulanda a inkorporá den esaki ta salí for di nos propio proposishonnan ku nos a entregá dje sinku di yüni ku tambe ta den e liña di e onderwijsagenda ku nos a bin ta desaroyá ku ta dirigí riba kalidat di enseñansa. Komo tal, un di e proposishonnan ku Hulanda, kisas ami lo usa otro palabra, ta papia tambe di un doorlichting. Nos ke wak i ta esei ta un di e puntonan ku nos a pidi pa klarifiká kiko ta e meta di e doorlichting, pasobra pa nos, klaro, nos ta habrí pa un investigashon kaminda nos lo por wak unda nos ta pará ku kalidat di enseñansa i kiko tin ku bai mehorá pa asina nos garantisá i den kolaborashon ku e kuater paisnan, pasobra tin vierlandenoverleg kaminda nos ta kolaborá, nos ta dialogá den kuadro di Reino kon pa mehorá i garantisá kalidat di enseñansa. Banda di esaki, e aansluiting te ainda hopi di nos studiantenan, mi a kabi di despedí di algun di nan, ta bai studia na Hulanda, mester sòru pa tin un bon aansluiting pa asina e overgang pa enseñansa bo por bisa akadémiko etcetera na Hulanda, hoger onderwijs, ku esaki ta kana smooth, ta kana supel. Pero loke nos por promové tambe trahando huntu ku Hulanda ta mas estudio den region. Kaminda no solamente nos propio studiantenan ta bai studia na kas, pero tambe den region, pero ku ta hasi posibel tambe pa studiantenan di Hulanda kisas bin hasi estudio akinan na nos universidat. Pero esei tambe tin un kolaborashon huntu ku meo i SOA, pasobra un di e partinan importante ta Kon e sinkronisashon ta e aansluiting ku demanda den bo merkado laboral? Esei ta un punto ku a bini bèk tambe den e hervormingspakket ku nos ta di akuerdo kuné, nos ta trahando riba dje kaba. I tambe e parti, esei nos ta keda papia riba di desaroyo, kaminda nos ke traha huntu ku por ehèmpel e universidatnan di Hulanda riba lokual yama transnational education. Kaminda akinan bo por bin haña dependansenan di òf filialnan trahando huntu ku nos universidat di universidatnan di Hulanda ku ta ofresé e ora i posibilidat pa nos propio studiantenan pero tambe studiantenan di region ku ke bin Kòrsou ku ta generá e ora ei bo por bisa un produkto ku nos ta ofresé ku ta ekonómiko. Ke men di Nos sigur ta haña nos mes den e parti ei di lokual Hulanda a inkorporá den e landspakket kompletamente. Úniko parti ku nos ke mas klarifikashon ta e parti di e doorlichting pasobra nos no komprendé presis ki meta esaki ta sirbi. Danki Minister. Mi ta pasa palabra bek pa mi kolega Egbert kende mi tin sigur tin hopi pregunta p'e ministernan. Danki Daniel. Bo ta siguiendo un seshon di informashon ku tin komo tópiko e posishon di Kòrsou riba e kondishonnan di Hulanda. Bo por sigui esaki tambe atrabes di nos página di Facebook i nos kanal di YouTube. Tambe bo por manda nos bo informashon òf bo pregunta riba nos página di wèp www.gobierno.cw slash pregunta. Tambe bo por komuniká ku nos via nos plataforma di WhatsApp ku ta 564 0440, pero tambe via di nos chatbox riba Facebook Gobièrnu di Kòrsou. Mi ta bai sigui ku e preguntanan. Mi tin un pregunta hopi importante i interesante ki nan ku ta relashoná ku e reunion ku ta bai tuma lugá djabièrnè awor di Konseho di Minister di Reino. Manera mi a komprondé. Kiko ta lokual ku Minpres pero tambe Minister di Desaroyo Ekonómiko ta verwagt ku Hulanda lo bai, ki posishonnan lo bai tin i ki desishonnan lo bai tuma durante di esaki? Men pres promé. Bon, normal locual ta riba agenda di Conseho di Minister di Reino, Rijksministerraad, ta confidencial. Pues mi no por comparti esaki, locual en todo caso nos lo spera ta cu nos uno por dal un stap dilanti riba henter e discusion aki pasobra sigur cu e contenido cu nos a entrega, remarkenan cu nos a entrega segun mi tin suficiente base pa nos tin un kombersashon ku Hulanda pa yega na algu ku nos por tin konsenso riba dje òf bai di akuerdo riba dje i ta kumpli tambe ku e vishon di Kòrsou kon nos ta mira e kolaborashon bo por bisa di mas aña aki ku Hulanda pa nos por krese komo pais, laat mi pone asina. En todo kaso si, minimalmente lokual nos ta spera ku nos por konta riba e fondonan ku ta importante pa nos atendé a base di nos petishon ku e krísis di Covid diesnuebe aki. A base di rekomendashon di CFT, kumplimentu ku nos a logra awoki tambe konfirmá dor di CFT ku nos a kumpli ku e kondishonnan di e di dos transh i ku e finansiamentu ku nos a pidi, e liquiditeitssteun, nos por risibí esaki ku un desishon den Konseho di Minister di Reino pa nos por sigui, pasobra e ora nos a atendé e parti agudo, sèn ku nos mester pa manehá e krísis, e ora ta krea espasio pa nos sigui deliberá riba e parti di reforma i desaroyo, separando e dosnan ei. Nos ta ripití esei, so te ainda Hulanda a bisa ku e ta mir'el komo un pakete, el a kondishoná e di tres transh na e landspakket, na e Rijkswet i otro puntonan mas, i nos ta kere ku esaki no ta yuda e kousa, i nan pone asina aki, mi no ta kere ku ta prudente, e no ta responsabel, e no ta solidario tampoko pa usa un situashon di krisis, un situashon di insertidumbre i doló den nos pais pa logra otro agendanan mará na un punto di bista di Hulanda pa kiko ta e reformanan ku nos mester introdusí. Mester atendé ku e krisis separá, e parti di reforma, e parti di kolaborashon ei duna espasio pa nos yega na otro a base di e kontenido i kon esaki ta bai sirbi al final nos pais. Pues kiko a tin pasa djabièrnè nos no por bisa presis, pero a lo muy ménos nos ta spera ku nos por logra di haña Akseso na e di tres tranche finansiamentu ku nos mester pa atendé ku e krisis aki. Minister Martina tambe ke. Sí, lokual ami por añadí ta ku en bèrdat nos ta ta kosnan konfidenshal, pero en todo kaso e mensahe ta ku manera e proseso ta, Nos no a bai di akuerdo, manera e kontenido ta, nos no ta bai, nos no a bai di akuerdo, anto t'esei si ta e mensahe ku lo Hulanda a risibí, anto mi ta spera ora ei ku Hulanda ta hasi e pregunta, dikon nan no a bai di akuerdo? Anto kisas nan ta filosofiá riba esei, anto mi ta spera ku den un dje kontestanan ta, Tal bes nos mester a enbolbé nan for di e komienso den e proseso. Kisas por reflehá riba e tipo di kosnan asina. Nos tambe a pidi tal bes den mes un refleho ku nos tin un advis di Raad van Advies, kisas ta bon pa nan tambe pidi nan Raad van State un orientashon riba kual ta riba mesa awor aki I wak e redelijkheid en billijkheid di lokual ta riba mesa awor aki. Mi sa, mi ta spera ku den e ministerraad por tin e reflehonan ei ku tal bes ta yuda nos bai un stap dilanti. Danki minister. Pregunta ta bini for di kaya. Ta wòrdu menshoná ku dos partido di koalishon no ta riba e mesun liña pa loke ta trata e Rijksministerraad, sorry, e Rijkswet. Anto ku un ta laga nos yama el semi pro anto e otro ta totalmente kontra. Mi ke tende tòg e invalshoek di kada uno. Minister Martina promé. Bon, segun mi tur lokual Minister Presidente a papia awe, nos ta sostené 100%, mi no a sinti nada di lokual Minister Presidente a papia ni den e nuansa ku ta diferente for di nos posishon. Ke men di laga kaya papia, ta e folklor, pasobra mester tin koi papia. Pero tur hende por a skucha awe lokual Minister Presidente a bisa, i lokual Minister Gijsbertha a bisa, lokual ami a bisa, pa ku e pakete ke men di komo tal. Laga kada ken saka su konklushon, pero en todo kaso ami no a skucha nada lokual Minister President a trese dilanti ku mi ta bisa mi tin ki korigí òf nuansa. Premier Rhuggenaath? No, mi por konfirmá esei. Mi ta kere ku televidentenan tambe a skucha nos punto di bista awe ku ta konhuntamente den deliberashon i lokual Steven a menshoná awor ei hopi importante, nos a buska nos konseho na nos Bo bisa organo di konseho haltu ku ta Raad van Advies i esei nos ta pone riba mesa tambe. I bèrdat, danki pa a kòrda mi riba e punto ei tambe, djabièrnè awor nos ta spera ku Konseho di Minister di Reino por hasi meskos na Raad van State ku tambe ta un organo di Reino di konseho ku apesar ku ainda no tin konsenso òf akuerdo riba e pakete ku Hulanda a proponé, ku e por kuminsá duna un pensamentu, un punto di bista riba esaki ku ta yuda nos tambe yega mas serka di otro. Pasobra esei sí, nos a kana un kaminda ku nos a ofresé di nos parti kontenido, nos a ofresé remarkenan konstruktivo i tambe par di punto di krítiko ku tin di aber ku nos outonomia etcetera, ku segun nos Bal la pena, pasobra nos por papia politica, pero akinan nos ta atende di un manera zakelijk cu Hulanda, caminda nos ta kere cu esaki ta forma base pa un dialogo pa nos yega na un consenso riba con nos ta traha cu otro y despues di esey den ki forma, den ki bachi bo tin cu hinkele. Anto eynan ta un un trayecto cu nos ta canando hunto como coleganan y como gobierno di Corsou. Danki Premier. E siguiente pregunta of mi tin dos pregunta ku ta kasi similar of ta toka e mesun tema, mi ta bai kombiná nan ku otro. E ta bisa lo siguiente, Dikon direktornan mester gana mas ku Prome Minister? Nan no por gana meskos ku hefe di departamento di gobièrnu? Anto e siguiente ta bisa, Dikon a dura asina tantu pa gobièrnu kumpli ku e Balkenende norm? Nee maar, ken nos ta mand'é p'e Prome Minister Gijsbertha mi ta kere ta mas, si, Si, señor Gijsbertha. bon, mi ta kere ku Dikon e ta gana mas tantu, e tin su historia. Si nos sa di dje, na un dado momento ora ku gobièrnu a stoot af of verzelfstandig algun servisio, na un dado momento nan a bai kana nan kaminda i einan nan bo tin un desaroyo kaminda bo tin un raad van commissarissen etcetera ku ta esun ta hasi e parti di kondishonnan di trabou di esnan ku ta na kabes di e entidatnan ei i ku nan ta gana mas tantu ku e ambtenaren Aparat. Awor, dikon nan ta gana mas tantu ku Prome Minister òf ministernan? Naturalmente esei un ta un kos ku nos a pone, ta algu ku ka desaroyá, pero awor e kinan kon sigur for di dia ku e gobièrnu Gabinete Rhuggenaath a sinta, nos ta bin ta skucha e gritunan, nos ta bin ta tende lokual ta biba den nos komunidat i nos a pone ku e gabinete aki si ta bai atendé na un manera formal ku e parti di e salarionan di e NV's aki. Ta tin gabinete anterior ku a tuma un posishon na un dado momento ora ku tabata trata un entidat spesífiko ku nan mester a buska un direktor a tuma un posishon e dia ei pa un balkenende norm pa e momento ei pa e entidat ei. Pero nos a bisa bo mester tum'el breed. E mester konta pa tur. Anto esei nos a hasi promé ku a bini. Ni sikiera e kondishonnan di parti di Hulanda ya nos a tuma desishon i a hasi e publikashon aki den un MB dia diestres di mei. Ke mei nos a kana dilanti. Anto nos a pone ku esei nos tin ku ponele, ankrele, na un dado momento despues den un lei ku kaminda e ta keda fihá i no solamente den un MB pa bo haña ku kada bia di nobo por hasi kambio na esaki. Ke mei el a dura largu? Sí. Pasobra e gritu t'ei, pero un bia mas niun dje direktornan ei no pa defendé ningun di nan, no ta nan mes a stipulá nan salarionan, bo tin bo raadnan van komisaris, pero nos ta kere ku en bèrdat awor aki nan mas ku nunka den e situashon ku kaminda nos tur tin ku entregá, e pueblo tin ku entregá mas ku nunka, awor aki nan tambe nan tambe tin ku i ta solidario ku e komunidat i ban entregá, anto nos ta hasi esei i nos a determiná naturalmente pa esaki keda ehekutá teniendo kuenta tambe ku e forma di boholo ku redelijkheid ku bo tin ku atendé, pasobra nan tin nan kombenionan di trabou, anto bo tin ku atendé pa nos por yega na un momento dado ora ku Hulanda bisa un overbrugging di dos aña, nos a bisa un overbrugging di un aña, pero nos a pone tambe si ku fo'i promé di yüli nan tur tin ku entregá djariba te abou e diesdos i mei por shento, sigui bai e ori pa na e implementashon di e Rhuggenaath-norm. Ke nos por ta sigur ku. Si Hulanda lo no a eksigí pa nos implementá esaki, nos lo a implement'é di tur forma. Nos a implement'é kaba. Mi ke djis rekordá tur hende ku dia, si mi no ta ekiboká, 16 di ougùstùs 2016, foi e tempu ya a pasa wall to wall den parlamento e lei di e NV's di gobièrnu, e entiteiten, gelieerde entiteiten, solamente despues a bini un wèlga general. Ora bin un wèlga general pa motibu ku lo a druis en den e negosiashon liber di doño trabou ku trahadónan i ora a bin firma un konvenant. E konvenant a pone ku no ta tin e wèlga general a stòp anto despues e konvenant, lokual ku ta ta pone idea mester wòrdu adaptá e ora den e lei ku a pasa wall to wall dia 16 di ougùstùs 2016 pero esei no a tuma lugá. Ke men no a kaba i no a bin un publikashon. Ora nos a sinta nos a bisa wèl okey, si bo tin un bai kana henter e kaminda ei di bai kue e konvonante ei etsetera atendé pa drenta den e proyekto di lei grandi ku a kousa e wèlga general e tempu ei, wèl laga nos kue esun agudo rápido ku ta esun di e direktornan pa atendé le riba su kurpa i komo tal esei nos a hasi i implementá i publiká esaki dia 13 di mei último. Danki minister. Mi ta bai sigui pa e siguiente pregunta. E ta bisa lo siguiente, i mi no sa kon leu nos por kumpli ku esaki. E ta bisa, Lo mi ke haña un lista di tur e lokual Hulanda ta eksihí pa gobièrnu di Kòrsou kumpli kuné i ku kiko Kòrsou a hasi kaba òf ta hasiendo na e momentunan aki. Mi no sa kon leu nos por tòg menshoná e puntonan ei, si ta permitibel òf nò. Prome Minister? Nos ta purba, mi ta pidi mi koleganan yuda mi fo'i kabes. Ta asina ku nos mester a, bo bisa, redusí i kòrt in den arbeidsvoorwaarden, tantu di minister, 25%, parlamentario, 25%, 12,5% den aparato gubernamental, pero tambe mester a bini ku e norm pa lokual ta salarionan di topfunctionarisnan di e overheids-NV's, entre otro, pero tambe fundashonnan supsidiá tambe mester a bini ku normen i tambe nan mester a redusí e 12,5%. Banda di esaki tin algun punto ku ta regardá nos sektor finansiero i Banko Sentral ku eigenlijk praktikamente ya ta tin palabrashonnan hasí kaba riba dje i trayektonan den ehekushon. Si mi por kòrda esei for di kabes, pa lokual ta e di dos tranche ke mi nos a kumpli ku tur esakinan, esaki awe a wòrdu konfirmá tambe pa CFT. Pa lokual ta e di tres tranche si a bini kondishonnan adishonal, e lei pa e hervormingsentiteit, e consensus Rijkswet, nos mester a bai di akuerdo kuné despues ku nos a risibí e pakete, despues di kuater dia a mara esaki na kondishonnan di e di tres tranche, nos mester a sali òf entregá òf sí, sali for di e akuerdo, e groeiakkoord ku nos tin for ku Hulanda firmá for di yüli aña pasá, ku tabata mará tambe na posibilidatnan di finansiamentu. Nos mester a bai di akuerdo pa Aruba drenta den e Rijkswet Financieel Toezicht. Nos mester a bai di akuerdo tambe ku un landspakket, ku ta e pakete di reforma, sin ku nos ta tin deliberashon riba esaki. For di kabes den grandes rasgos ta eseinan ta e kondishonnan ku Hulanda pone pa e di tres tranche. Pero banda di esaki ta bon pa bolbe mustra riba esaki, nos mes tabata tin diferente ahustenan ku ya kaba ta den ehekushon. Nos tabata kanando i a duna instrukshon tambe na nos ministerionan pa traha huntu pa redusí gastunan operashonal, bo por bisa strukturalmente, no solamente redusí presupuesto òf baha presupuesto, bo por bisa insidental, pero no, strukturalmente wak kon di forma di efisiensia, di forma di bo bisa unda bo ta bai ubiká gobièrnu, traha mas fleksibel etcetera, redusí gastunan operashonal kuminsando ku 10%. Esakinan ta for di nos propio inisiativanan el a bini rekonosiendo ku nos tin ku ahustá, adaptá na e realidat ku nos ta den awor aki. Mi ta kere ta bon pa kolega Kenneth Gijsbertha tambe splika un bia mas ku último añanan nos a bin ta redusí signifikantemente tambe nos gastunan den nos presupuesto, asta ku esaki ta kuadra segun mi no ta erá ku 1% di nos produkto nashonal total. Di 1% ku asta IMF a bisa ku ta redukshonnan signifikante den gastunan di gobièrnu. I ta bon pa nos rekonosé esei tambe pasobra nos ta tende kontinuamente e gritunan ku nos aparato ta muchu kostoso, ku nos no hasi nada. Todo al kontrario, esei no ta men ku nos ta kla, pero for di ora e gobièrnu aki sinta nos a bini ta baha e gastunan den nos presupuesto. Esei ta korekto, si en bèrdat den e añanan ku nos tin awor kinan bo por bisa ku nos a redusí pa lokual ta nos presupuesto 2018, nos a redusí den tres añanan ku a sigui, nos a redusí 66 mion promé aña, despues nos a bolbe pone un redukshon di 55 mion, ku meni ta 2017, 2018, den 2019 nos a redusí ku 156.5 mion. Ken ku bo kue nan tur huntu den e tres aña di e gabinete Rhuggenaath aki, nos a redusí nos presupuesto ku mas ku 283 mion. I pa presupuesto 2020 tambe nos a pone un redukshon di 35 mion, anto awor akinan pa lokual ta e presupuesto supletorio, nos bisa e BW di 2020, aun mas nos ta bolbe pone mas redukshon. Ke meni, di parti di gabinete Rhuggenaath nos a hasi hopi, nos a tuma hopi akshon pa baha nos gastunan, pa nos por pone nan alineá ku lokual ku nos tin na entrada den e echo ku nos entradanan a bin ta baha pa motibunan hopi bia aheno, beyond nos control, manera ku nos ta bisa ku a pone ku nos mester a tuma akshonnan. Kemey no ta asina ku Gabinete Rhuggenaath no hasi nada, al kontrario, mi ta kere ku bo mira e kantidat di miyonesnan ku nos a bezuinig, ku nos a baha for di nos presupuesto, bo ta mira ta esfuersonan sumamente grandi nos a hasi pa yuda pa nos por tòg trata pa bo por balansá nos presupuesto. Anto ainda nos no ta kla, pasobra nos ta bisa nos ta sigui mientrastantu ku nos ta buska un manera pa optimalisá e ora ei henter nos aparato gubernamental, ta p'esei nos ta bisa un otro un forma ku nos tin ku konsentrá ta nos a pone awor aki por ehèmpel un komishon ku nos a bisa tax talent, Hasi un evaluashon pa nos bini ku rekomendashon pa nos baha 10% di e totalidat di nos gastunan di henter nos aparato di gobernashon. Riba esei nos ta kanando awor ekinan ku nos ta kere ku ojalá nos por logra esei bo ta mira mas ainda determinashon di parti di nos gobièrnu pa baha nos gastunan mientrastanto ku bo ta mira ku sigur sigur ku bo entradanan no ta sufisiente pa bo kumpli kuné. Danki minister. E siguiente pregunta ta bisa lo siguiente, Kòrsou semper tabata ta un sentro di distribushon, dikon no ta reaktivá zona liber bèk, di kende ta free zone, nan lo ta nifiká referí na dje si, bèk i krea mas entrada i kubo di trabou? Sí. Minister Martina. Bon, pa esnan ku ta vòlg e Facebook por mira kon nos a Como si cuando nos a post e desaroyonan nobo na Free Zone. Manera bo sa na Free Zone awor aki cierto ban bisa negocionan cu antes tabata hopi lucrativo cu tabata dependiente hopi di hendenan cu ta bin haci compras di Jamaica, di Trinidad, di Santo Domingo, e tipo di negocionan ey a bira hopi hopi mas menos. E Curinde a bai den un forma kon e ta reinventá su mes i ku esei el a bin ku sierto proposishonnan pa e área di dje e por ubiká empresanan ku no nesesariamente ta free zone so, pero empresanan ku ta hasi sierto manufaktura i ta hasi sierto eksportashon tambe. Anto nan a presentá na nos un lista sumamente grandi di empresanan ku ta interesá den esei. Anto n'e momentonan aki nos ta den e proseso di lei pa kambia di tal forma ku den e free zone otro tipo di empresanan tambe por establesé nan mes di tal forma ku nos ta reinventá e free zone, e área, anto trese muchu muchu mas aktividat atrobe den e área ei. Anto mi ta spera ku dentro di, laga nos bisa, un luna, un luna i mei, ora nos pasa e e besluit aki, ku de echo mañan djos ke e proposishon ta bin mesa, anto ora nos bai anunsiá en grande aktividatnan nobo den nos free zone komo resultado di e forma kon ku rende a bin reinventá e área ei pa por tin aktividat komersial. Danki minister. Nan ta indica na nos cu nos tempo ta acabando, pero mi tin un pregunta cu toch mi mester haciele. E ta sona lo siguiente, Ta conoci cu gobierno su sistema di cobra no ta eficiente. Un bon ehempel ta e retraso grandi den cobramento di erfpacht. Den ehercicionan cu gobierno ta bay haci lo atende tambe cu e situacion aki? Por ehempel, door di modernisa sistemanan digital pa haci cobransa mas eficiente. Mi ta duna esaki na Minister di Sí, Finanzas. mi ta kere ku nan nos tin un kaminda ta kanando ku un proseso awor aki di integrashon di servisio di inspekshon i kobransa ontvanger i kòntròl di SBAP. E kaminda, e proseso ta hopi leu, ya nos a sinta ku e sindikatonan papia riba dje, nos ta kere ku pa Próximamente un dos luna nos ta asina leu ku bo por bisa ku nos ta bai kana e kaminda tambe di bini ku e lei ku henter bo ta haña un aparato nobo integrá di SBAP ontvanger ku inspeksie ku sigur lo bai yuda den optimalisá nos servisio di impuesto. Hasiendo esei outomátikamente naturalmente ku e digitalashon outomatisashon lo bai yuda ku na un dado momento nos lo bai generá mas entrada sin mas. Punto ta keda tambe si awor por trese e parti di erfpacht. Erfpacht ta tin un dolor di kabes den sentido di ku na 2012 e gobièrnu di e tempu ei a tuma un desishon pa tur loke ta e loke nos yama niet belastingnan, aspektonan ta e opbrengsten òf niet belastingmiddelennan ei a pone nan e ora den un centrale debiteuren administratie. Erfpacht, vergunning, ku tur eseinan. Nan a pensa ku bo separá nan, nan bai kobra nan apart, lo esei ta mas benefisioso, el a resultá todo lo kontrario. Pasobra CDA, Centrale Debitoren Administratie, hustamente nan e ora ei ba mira ku tur e debenan a oumentá enormemente na erfpacht i tur e otro tipo di niet-belasting opbrengsten ei pasobra CDA no ta tin un dwangmiddel. En por a ehersé nada, en por manda un un deurwaarder, en por manda un nuende bai kuri tras di wende ku no ta ta paga. Konsekuentemente ora e Gabinete Rhuggenaath, ora nos a sinta ku nos nos haña nos konfrontá ku e situashon aki, nos a duka òp CDA, e Centrale Debiteur Administratie, i manda tur esakinan ori bèk na ontvanger, pa ta ontvanger ta esun ku ta kobra, anto ontvanger si tin dwangmiddel, e por manda su invorderaars, e por manda deurwaarder i asta Entre otro di erfpacht, bo ta por ta haña bo ku un kantidat di hende ta haña restitutie di belasting, pero nan ta tin sumanan grandi habrí di erfpacht na otro un kaminda, na un otro un entidat, anto no ta tin un korelashon entre dosnan ei. Awor e kinan nan ta huntu, komo tal e ora bo bisa e kobransa asta di e parti ei di erfpacht tambe ta bira mas mihó, ta bira mas optimal, pero nos ta pushando, nos sa ku tin espasio pa nos mehorá den henter servisio di impuesto mes, pero nos ta pushando i nos ta sigur ku pa e aña aki nos ta bai logra e meta ei tambe. Danki Minister. Desafortunadamente nos no por sigui bai muchu largu. Mi kier a kuminsá na gradisí tur esnan ku a sintonisá e programa aki awe i tambe ku a partisipá dor di manda nan pregunta i rekomendá i akonsehá bosnan pa sigui nos i sigui e tema aki riba e diferente plataformanan di media sosial ku gobièrnu tin. Pa clausura esaki mi ta pasa palabra e ora ei pa mi colega Daniel Corsen. Daniel. Danki Egbert, danki sigur pa e bon trabou di resumi tur e preguntanan i dirigi nan. Ma danki tambe na nos ministernan ku kompaña nos avenochi un ta kere un seshon di informashon sigur di balor. Mi ta kere nos tur ansiosamente lo ban wak kiko lo tuma lugá i kiko ta e resultado di reunionnan ku lo tuma lugá e siman aki, espesialmente djabièrnè. Danki pa boso tempu avenochi. Na tur hende ku a join nos awenochi tambe, danki, danki pa tuma e tempu pa informá bo mes i pa ilukrá bo mes. Pa klausurá awenochi mi ke laga boso ku dos video. Enjoy di esei i di mi parti tambe un felis anochi. Bários di e proposishonnan ku Hulanda a presentá komo kondishon ta puntonan ku Kòrsou mes tabata ke kaba. Por ehèmpel, Hulanda ke pa Kòrsou krea un plan di akshon pa baha i manehá gastunan di consultants. Den e kaso spesífiko aki, Kòrsou a tuma akshon kaba. Te el a baha e gastu i tarifanan di e consultants den e último añanan drástikamente. E pregunta ta bira e ora ei, ta kiko ta pone ku tin diskushon ainda? E kontesta ta fásil, tin sierto kondishon ku Kòrsou no ta di akuerdo kuné. Por ehèmpel, e lei. di Reino yamá Hervormingsentiteit ku Hulanda ta proponé, pero ku tin elementonan ku ta kontra di nos leinan. Ke men no ta kestion di e kontenido, pero mas bien e manera kon Hulanda a proponé pa implementá esaki. Pa gana tempu, paso nos niun a pidi pa Covid 19, Kòrsou ta proponé pa separá e ayudo pa atendé ku e krísis for di e ayudo duradero pa nos pais krese pero segun nos leinan. P'esei ta importante pa nos tur uni huntu i dediká nos tempu i energia pa yega na un akuerdo i no sin mas bisa pa laga otro hasié pa nos. Pasobra nos mes a demostrá di por hasi esaki, pero e ayudo profeshonal i finansiero ta nesesario. Hulanda a pidi pa Kòrsou introdusí un norma kaminda funshonarionan altu di gobièrnu i of organisashonnan semi-gubernamental no por kobra mas ku 130% di loke e minister presidente di Kòrsou ta gana. Ademas a proponé te ku dos aña máksimo pa implementá esaki. Pero Kòrsou, na su turno, ya kaba a kumpli ku e norma aki. Te asta a tuma e desishon ku funshonarionan alto di organisashonnan semi-gubernamental no por haña mas ku e 130% aki. Ademas a skohe pa no warda dos aña pa implementá esaki, ya ku Kòrsou a pidi pa kuminsá kana e proseso mesora. Ke men, no ta kestion ku Kòrsou no tin e disponibilidat ni falta di konvikshon, pero mas bien ke separá e kondishonnan ku ta stipulá pa Kòrsou, ya ku ta trata aki di dos trayekto separá, un pa sobrebibí e krísis i dos pa implementá e reformanan pa den futuro nos mes por deal ku kualke krísis. Laga mi duna un ehèmpel. Kòrsou ya ta manehando e krísis dor di a supsidiá mas ku 18.000 salario, a fasilitá finansiamentu pa mas ku 140 empresa i a duna sosten na mas ku 3.000 empresario individual. Ademas, a duna sosten di 1.000 florin na mas ku 1.600 hende ku a pèrdè trabou pa motibu di Covid i tambe a duna kachi sosial na mas ku 2.300 persona desempleá. Banda di esaki tin 7.800 persona ku ta haña sosten di ònderstand ku haña èkstra sosten finansiero durante e krísis aki. Pa e motibu aki, Kòrsou ta sigui proponé na Hulanda pa split e dos trayektonan for di otro, pasobra Kòrsou no tin nada kontra di sierto kondishon. Ta kestion di ki momento ta pone kua kondishon pa yuda Kòrsou sali for di den e krísis ku e ta.